Rojo weş, yewşemeyo weş, temaşekerdoxê erciyayê. Ma bi bernameyê Tarîx û Komel verba şima dayî. Ma ewro ra pey ge-ge bi nameyê Tarîx û Komel yew bername pêşkeşî şima bikerê. Ma heta nika çend bernameyê taybet viraştî. Ma ewnîyenê ke hewcetî bernameyanê winayîn esta. No rid ra ma biryar da ke ge-ge wina bernameyên virazê û ya name panê. Ma namê no bername kerd Tarîx û Komel. Û ma no bernameyê Tarîx û Komel de wazenê Hareketa Millî yê Kurdistan yê 1925 bi nameyo bîn Serewedartişî Şêx Seîd yad bikerê. Temaşekerdoxê erjayê, seke şima zanî, 96 serrî cuwa vero, aşmê Sibat 1925 de şarê Kurd binê serektîyê Şêx Seîd de verba dewleta Tirk sare wedart. Ez ewro wazena bi meymananê xwu derheqê na hereket de sohbet bikerî. No bername de hîrê meymanê mi, hîrê misafirê mi estî. Verê wazena misafiranê xwu bidî sinasnayen. Mehmet Selîm Uzun, şima nas kenî, ma pîya no bernameyanê taybet virazenî. Yusuf Sîya Döyer çend bernameyên ma de ca girot, sosyolog û nuştox o û bi taybetî bi namê Beyçar Tenkîl Hareketî yew kitab nuşto, yanî Beyçar de, 1927 de çi amo şarê Kurd ser, çi amo şarê na mintiqa ser, no derheq de kitab nuşto. Û cigareyêşî bîn zî estî. Û mêmanê min o hîrêyin Dîyax Polat o. Dîyax Polat Dêrsim ra yo. O zî cigarayox û nuştox o. Û bi taybetî tarîxê Kurdistan ser o cigarayîşî ey estî. Û cematî Kurdistan ser o cigarayîşî ey estî. Û o zî hetî Dêrsim ra na hereket sinî yo tesîr viraşto, nayî ser o vindiro. Ma no program çend qisman de virazê, yanî çend qisman de ma Hareketê Millî yê Kurdistan ê 1925 ser o vinderê. Ez nika wazena bi kilmkî derheqê na hereket binê malumat bidî û cuwa pey zî qal dana mêmananê xo. Temaşekerdoxê erjayê, seke şima zanî Hareketa Azadîwaşta Kurdistan her tim behsê tekoşîna 200 ser kena. No dîskurs têna yo propaganda nîyo. Raşta Kurd 200 serrî yo semedê azadîya xo, semedê xo bi xo îdarekerdişa, semedê ke hêzanê xerîban welatê xo ra teber bikerî û erdê xo ser serdest bî, mucadele kenî. No mucadele 1806 de bi Abdurrahman Paşa dest ci kerd. Cuwa pê bi Bedirxan Paşa, Şêx Ubeydullah, Mehmûd Berzencî, Koçgirî, Şêx Seîd, Agirî, Dêrsim, Mehabad û Barzanî ra heta ewro ame. Hereket 1925 hereketanê Kurdistan ê tor muhîman ra yew a. Çunkî na hereket de sey rêxistina azadî yew rêxistin esta, yew wexto zaf teng de, yew mintiqaya zaf hîra de bîya vila. Binkewtiş hereketa pey zî tekoşîn sey tekoşîna gerîla dom kerdo, yanî mucadele nivinderto. Kerdinanê dewlet, qirbîyayîşê şarê ma, surgunbîyayîşê şarê ma heta ewro zî cemaat ser o tesîrê xo verdayo. Ez bi xo zî zaf bin tesîrê na hereket de menda. Ma bi goşdarîkerdişê hîkayeyanê zulmî dewlet û qehremanî nanî sey kesanê Yad Mehmûd Ebas, Sadî Telhê, Şêx Abdurrehîm, Şêx Husên, Hus Wasmûnûn û bînan de bî pîl. Temaşekerdoxê erjayê, ez nika wazena qal bidî mamosta Yusuf Sîya Döger. Birêz mamosta Yusuf Sîya Döger, ez zana ti zî na hereket ra zaf mutesîr bî. Çunkî keyê şima ra, dewê şima ra zaf însan 1927 de amê qetilkerdiş. Ez wazena ti alaqeyê xo yê şexsî û na hereket ser o binê vinderî. Kerem ke. Merheba, şima hemin rê silam keno. Înşallah yew fayde ma virazîyen ina xeberdayîş ma ra. Miletê ma rê zî yew fayde virazîyen. Eleqey ma û ina mesela, dewê ma normalde giredayî Şêxon, of, Malonî. Yanî murîd ma, dew ma murîd Şêx Abdullahî. Qada hewara, ina mesela, wexto omî. Belê, yanî dewê ma normalde murîd Şêx Abdullahî, Çorî. Şey, of, ez on çon. Selaxon, Selaxon. Malon, ma von Malon. Ha. Tabî wext zî ti murîd yo tekev, a teke çik waşt tu ra, ti mutlaqa yi dir wirzên gu, yi dir niştên ro. Qenaet mi riz, mesele şêxid dew ma enqede ra kota mîyon mesela. Yanî tabî yi murîd Şêx Abdullah, Şêx Abdullah yo fetwa dav, wirzê wi, ma wirzên wi çikin. Tabî yi zî yi dir wiriştî wi. Mîyon mesela de, tabî uca ver aslında dew ma yo çik o, yanî zaf sıkıntıka gird ya. 1916 id, wext mesele Rus id dew zaf, yanî cê xwu ra koçber bî, şî. Mesela, yen mi kitab diz nuşt, yo eme mi baco mi dî, Hezro d mendîn, vatîn dew ma, yanî 300 kî falan bi. Elan iz, wext mesele Şêx Seîd omî werte, dew ma 10 kî bî. Yanî 300 kî ra 10 kî zaten mendî. Yanî dew bîv xiravî. Dew bîv xiravî. Ama ay zî mendî vîz, henîz yi Şêx Seîd dir wirişt wi nişt ro yanî. Eleqe dew ma ano. Belê. Seke yanî ma zanê 1914 de dewleta Osmanî kewt herbê dinyayê yewin û no herb kerd vîn. 1918 de vercê Peymana Mondros, dima zî Peymana Sewr amê îmza kerdiş. La dewletanê serkewte zî Osmanlî zî goş Peymana Sewr ra nikewt. Yanî şartê Peymana Sewr niardî ca, ser nivindêrtî. Cuwa pê yew qismê paşanê Îttihat û Terakî waşt Anatolîye de û Kurdistan de yew dewleta netewî ya Tirk awan bikerî. Bi Peymana Lozan na plana xwu ard ca. No beynate de se bi? Yanî 1918 ra heta 23, Kurdan se kerd, tewrê Kurdan çi bî û Kurd sinî amê 1925? Ez dewam ken. Belê. Ha. 1918 ra heta 1925, yanî ma u bînate bon tera, 1916 id, bad Armenîyona, Tirko en mintiqa de Kird surgun kê. Yanî ça ra, Ağrı ra dest pêk, Qers ra dest pêk, heta Muş, Çolîg, Xarpêt, ina rid, yanî tarîx tek qayît von kî, nîhayetinde yo milyon înson Kird omê surgunkerdiş. Hêt çewa, hêt Anadolu wa, yanî ça, zerre Anadolu, rojavayî Anadolu, şirawit aycon. Tabî en merdum nîmo zaf cehdona merd, nîmo zaf çî bî, telef bî, vêşonî ra telef bî, çi ra telef bî. Aya ez yo sıkıntı zaten viraşti. Fakat 1918 ra pê, tabî dinya yo sîstem omo degişkerdiş. Uca de Osmanlı herb kerd vîni, ay galîb, ay zê herb galîb ome. Ayno yo sîstem waşt ki ronî, tabî o sîstem xo de her kesî yo ca no ro. Feqet Tirko wext zi dest kerd xebatê, tabî, yanî aslında newin nîya xebatê yin, xebatê yin ta çi ra yena? 1850 ra pey yena, ama ma 1918 ra pey ma von. Uca wext zi dest kerd pê zihîn yin, zerre sarê yin id, mezg yin id, yanî kirdor yo ca çin yo. Feqet muteqelib dinya wext aslında sarê yin id kirdor yo ca biv. Yo ca biv. Feqet yanî belkî yo dewleta netewî nîv, ama nihayetinde muxtariyet bîv belkî diz. Belkî yo muxtariyet bîv. A muxtariyet qayîl kî Tirko dir pîya biyarî ca. Feqet Tirko ena mesela wext zi gureta vêr xwu, u ca kirdo nîdo. Yanî sarê xwu, mêzg xwu, u ca kirdo nîdo. Yanî ma sek, ma qedeka zaten ino ençî. Ha, etya ra, yanî Tirko etya ra ça ra yo quwet guret ki en qede kerd. Uca wa ver wext zi ma onî rewşê kirdona, her kes yo mintiqa de hukimdar mintiqê xwu wo. Yanî wext zi ti yo belî yo mintiqa de hukimdartî bikir, ay bîn, ay mintiqa bîn dir mutlaqa îxtîlaf tu virazîyen. Yanî binatê şima di yo sıkıntı virazîyena. A sıkıntı Tirko weş dîya aslında. Yanî ma enqede yo çî bik ki kird wa nîşkerî bêrî yo ca. Wa bêrî nêrî yo ca. O qede yo taktîk viraşt, o qede onê mesele ra. Ha, kirdo pekî se kerd? 1918 id mesela İstanbul Kürt Teali Cemiyeti nawa ro. Kürt Teali Cemiyeti wext zi nawa ro, Kürt Teali Cemiyeti di heb fraksiyon est. Yo fraksiyon, ay zê uca ver erd pêr hukimdartî kerda, u fraksiyon est. U fraksiyon bîn iz ilmî ma, ez o qede nomî keno, ilmî. Yanî ya şêxona, dergahona destek gureta, ya z malona, yanî ay ilim ehlî ra destek gureta. Eke aw zê erd ser daha verco hukimdartî kerda, rine wazen ki hukimdar ib. Yanî o qede yo taleb yin est, zerrê Îttihat Terakî, pardon, Kürt Teali Cemiyeti ay zê erd ser ra ome. Mesela zê Bedirxanî yo. Yi yo dewleta netewî wazên. Yanî xwu ser yo dewlet wazên. Feqet ay zê ilmîye ra ome, ay xwu ser yo dewlet nîwazên. Çunkî ilmî aw tedrîsat yin id dîn cêko muhîm gen, dewletê Osmanîyon, xalîfeyê dinya wa, xalîfeyê Îslam dinyasî wa, qayîl a yin dir pîya dewam biker, ama muxtarîyet wazê. Yanî uca mesela kirdo, binatê kirdo yo çî virazîyo. Yanî ay taraftar serxabûnê, ay zî taraftar muxtarîyetê. Etiyat sosyolojîk olarak wext zi ma bon tera, yanî aw hukimdartî kerda verco, erd xwu ser, cê xwu ser, aw hênê ca wazen. Aw zî hukimdartî nîkerda, ilim ra omo, aw çinê wazen, aw von ma pîya eşkên yobîn dir dewam bik. O qede yo sosyolojîk. Yanî Ay go ti vac binêna teorîsyen, îdeolojîk fikirîyayê. Yanî vato, yanî Osmanlı dewleta Müslümanî ya, dewleta Müslümanî ma pîya çim. Belê, yanî teorîsyentîye nîvono, ez vono en ilmiye sınıfı, ilmiye sınıfı, yanî daha, mesela wext zi onîyena meselona, binê daha zihinsel onîyena tera. Yanî binê binî onîyena tera. Aw zî hukimdartî biker, bi quwet onîyen meselona. Belê. Ha. Belê. Yanî o î Kurd grup est. Tabî uca pê in Kurd grubo yobîn dir pî nîkerd, dor bi raştî. Pî nîkerd, her ne kadar Şêx Abdulkadir bîyo serok cemîyet iz, rine yobîn dir tam pî nîkerd. Feqet o arid we ta wext Abdulhamîd ra dewam kerdên omen, in mekteb eşîreto kê a Osmanlı. Yanî ay mektebon eşîreton elbette ki Kirdo zî wend. Mesela înona yo Cibranlı Xalid Beg. Ma vaj. Mesela yin ay subay Kirdo est. Subay Kirdo est. Ay iz mesela wext 1918 ra heta 1924, 23, aslında Tirko taqîb kên, Tirk hê se kên. Hê se kên, hê zîhn yin çinê est, zîhn yin çinê est, qey ma çi don veya çi don, qey ma çi wazên, çi nîwazên, aye taqîb kên. O grup mesela onên ki Tirko wextî dewlet kerd awa, Osmanlı da wera, xîlafet da wera, uca de onên ki yanî Tirk, qey Kirdo yo çik çin yo. Îşte uca yo cemîyet kêna, a cemîyet Azadî cemîyetî yo, baco herhalde kek Selîm sêr qal ken, ay mesela sêr. Feqet etya ez yonê çî vaj. Mesela mi va ya Kürt Tealî Cemîyetî di heb fraksîyon bî. Yo fraksîyon çinê? Îlmîye sinifî mi va. Yanî şêx, male, a grubu. A grub çi wext pê hesya mesela qedîya wa? Wext zi Kemal xîlafet da wera. Yanî heta xîlafet nîda wera, yin vatên qey dewlet hênê u qedir ra dewom kena. Wext zi xîlafet da wera, pê hesîyê ki, ha, ina dewleta newi zê Osmanlı nîya. Îşte mesele Şêx Seîd tam etya ra virazîyawa. Yanî ena mesela sê virazîyawa. Heta ki von Şêx Seîd vat ki, hetana ewr bînatê ma û Tirkon yo bağ biv, yo çi biv, o çinev, dînev. Ama Kemal ewr xîlafet do wera, bînatê ma o elaqe qedîyo. Û ma etya ra zî behsî bon mesele ra ma zo fom kên ki, ma fom kên ki, ha, o zerrê cemîyetî, Kürt Tealî Cemîyetî tî o grup ki îlmîye von ma Osmanlı dir dewom kên, muxtarîyet mar bes a, ayno mesela newi fom kerd. Ha, ina mesela sebîya qedîyawa. Yanî mesela dîn ser nêna qeydennayîş. A dehwa ra grup xwu bînatid dest ken qalkerdiş. Mesela, inîyona yoy, Şêx Elî Riza lay Şêx Seîd, 1924 id hewon xwu ben bin xêt, êr ma von bin xêt, Şom, Heleb, Sûrîye. Uca hewon xwu çî raşen, zaten yî tucar. Mesela uca ra gêren a nîyen memleket. Uca ra gêren a şin Îstanbul. Şin Îstanbul, Îstanbul de Şêx Abdulqadir dir yo tekîlî virazen. Yanî tê wurzen wi, nişen ro, yanî durum ho seben, yobîn dir yo îstîşare virazên. Yo îstîşare virazên. Ujê ser mesela ma onê wext ma bon tera, demek ki wext zi Tirko xîlafet do wera, aw grup Îttihat, Kürt Tealî Cemîyetî, ma von îlmîye sinifî veya şêx, male, ayno mesela newi fom kerd. Ha, mesela etya qedîyena, etya qedîyawa, ma etya ra de newi ra yo çî dest pêk. Ha. Yanî ez Tamam, mamosta, spas kena. Wellahî, yanî no çî, no çî tu, zunayîş tu, no vatiş tu, no tehlîl tu, yanî zaf muhîm bi. Yanî yina yo hetî ewnîyayîş yanî mir ard werte. Evet. Raşta Şêx Elî Riza yanî şino Îstanbul, Seyîd Abdulqadir de qisey keno. Heta vanî Seyîd Abdulqadir vuno, ez hen bîya extîyar, yanî ez Kurdistan de eleqay, o rid ra şêren wa Şêx Seîd şima r serektîye bikir. Yanî Şêx Seîd hêna munasib semê serektîya. A meslay Şêx Seîd raşt a, mon cemaat de vato, yanî yo bend binatê ma de bi, o jî xilafet bi, o zî darîya we, hin yo bend binatê ma de çin yo. Da mi rê no sey propaganda, sey yo ajîtasyon yeno. Yanî meqsed ku şar bieşko şar biwarzno lingan ser û şar, yanî xwu dima bero, mi rê o qede yo propaganda yeno. Tabî raştî esta. Kek Seyîd Xan, ez qusur mewne, ez yo çî vaj, ez hêne vono. Aslında etya de yo propaganda çin o. Yanî etya ma bon tera, ez hêne vono. Yanî bonê Kürt Tealî Cemiyeti ra, Kürt Tealî Cemiyeti ra ay di heb grup zîhin yînî çinê est. Raşt a. Yanî raşt a. Yanî zîhin malo şexon ya de xilafet est wertid, ma senî xilafet kuar verdên. Zîhin yînî in qede yo çî est. Raşt a. O dehwe ra hetona Kemal xilafet nîda wera, yanî o zîhin yînî aw bend nîqerfîya. Raşt a. Yanî ez, ez ay vajîne. Berê, kek Selîm, yanî eynî pers tu ra pers kena, tu, yanî tesîr na hereket şexis tu ser de çi yo, sinî yo tesîr esto, tarîx, binatê tarîx yo şexsî yo na hereket de. O pero bîn ra ti eşkenê yo zehmet, yanî no, ma vac, wextê kongreyan ser o vinderê. Kongre Erzurum, Kongreyê Sivas, tam Amasya, tamê mi, yanî tayê Kurd ma tede, vanê îşte Mustafa Kemal soz dawo Kurdan, Kurdan a nişto re, vato îşte na dewletê ma pîya ya, ma pîya îdare kenî falan, yanî nê çîyon ser o eşkenê binê vinderê yanî. Baş, Şêx Seyîd Xan, ez spas kena û embazonî zî reyna selam kena. Nika tabî merdim, kom cemato ke tede bîyo pîl, di bin tesîr kultur, örf, adetî û îctîmaî heyat ê cemaatî de moneno. Ez bi xwu qicê xwu ra, yanî ey zimistono derg û dila wexto dewon de milet ronîştêne, omên yo wade de omên pêser ma vajê. Her do de yo wade bi, ya zî yo di cê bî, keyê bî de milet şonêne uca omên pêser şarî. Û pê ê zingonî, kolîyonî mazî ra sobeyê xwu dekerdêne germ û tutin yînî tabaxeyê yînî zî bîn se keyf yîn rind bi. Û kar gurê yîn tabî bê meselon bîno, meselê şexsayî bi, meselê şexsayî bi vatên. Ma zî qij bî, î zî qicûn ra yo, ma meraq kerdên, peynî de vîr caw solî, çikarî ma niştîyen bi, bi yo heyecana goşdarî kerdêne. Ya raştî ez vajî, yanî şekil girewtişî mi de û kurdewarî millî de, şexsîyet vênayîş de, o dem zaf muhîm o. Qicê mi bi goşdarîkerdişî hedîsê Şêx Efendî û ê menqîbeyî çiyo vajîyên, qehremanê vecîyên, ez bîyon pîl, mi hema ez qij bîyo, 4, 5, 6 serre bîyo. O wext ra, yanî, mi ferq kerde ki ha ma kurd î. Sebeb çi bi? Sebeb, yanî, enê tirkon, enê Kemalî, Mustafa Kemalî, Cumhurîyetî zulum kerdo. Bayek pîrik ma, şêx ma berd îdam kerdî û dew ma veşnê. Yanî ehnd yo benî şuûrî de her qicî de, her dumanê de çî virazîyeno, mi de zî eynî şekil de. Û sey aîle, aîlê ma ra zî apî, baykî mi, pî mi, genc bi, ezeb bi, yî zî hereketî Şêx Seîd Efendî de ca girotibi. Heta ome bi Xarpêt, heta Husênîgî de û qoxo pîl de, pêrdayîşo pîl de wexto cephane texmîn, heta uca zî ome mîyon fedayon de bi. Nameyê Xelîl ib, tira ma ra kê Emo, Xelîl Emo. Ew îz tepîşt û torî Mala Mustafa bi doyê ma ra û sobna merdimî berdî û yo dew esta Werr tira wenê, Werr de kerd yo bon vêşnê. Belê, dewê xalin min a. Ha. Yanî tirkî nika tira von Yoncalı Bayır, uca de kerdîyo zerê yew bonî, adir na pa vêşnê, apî, pî mi, bayk mi zî uca de merde. Tabî wexto wina bi, o pî mi zî, bayk mi zî vat yanî. Yanî sinî ûme, sinî tepşa, mesela binê derg a. Ey ma ser o zaf tesîr kerd û ez texmîn kenî nesil ma ra, yanî ey ma vacî nesil ma û emir ma do, hema hema mintiqê Palî, Çewlîg û qezûnî Diyarbekir, ya mintiqa de cawo bi hereket 25, hereket Şêx Seîd Efendî tede virazîya, qiyam virazî, hemin eynî muşterek yo çî ma esto. Yanî ma pê en hîkayon, pê en menqîbon, pê en çîyon bi pîl û şekil giroto. Ey ra serê mi de di resim, yanî di manzarê hereket Şêx Seîd estî. Yo qicê xwu ra û çîyo mi giroto, yo e manzara esta, o yo şekil serê mi de esto, hema ra zî esto. Ruhen, hît psîkolojîya, ez vacîk ew hema ra zî mi de hakîm o. O manzara şeklo bîne, resmo bîne, badê cig ma hîşyar bî, aya bî, ma wende, ma bî welatperwer û sîyasî û kitabêk ma wendî, uca ra pê zonayîşo gi, malumato gi mi giroto, o serê mi de sey îlmî, akademîk yo ca girot, nê di manzare tim serê mi de îstîye û heme nesilûn de îstîye û no zî zaf normal, Yusuf Hoca sosyolog, îfade kerdişî nê ono, yanî sosyolojîk yo çî, yo resim ama serê ma, nesil ma de esto. Ey ra yanî ma rê muhîm yo hadîse o, meselê Şêx Seîd. Sinî ki Dêrsim semedî dumananî neslê Dêrsimî de muhîm o, ma rê zî eynî şekil de muhîm o. Tabî badê cû belkî ma hinî ser o vindire. Belê. Ey ra ez derheq sinî mi ser o tesîr kerd, sinî bîyo, ez ehend vacî bes o. Ez bir mesele çîyo ser, yanî tabî hereket Şêx Seîdî, yanî nika tabî tanî vonî hereket 25 merdimi vaco dinya hol o. Yanî belkî merdim eşken ser o vindir ama hafizê miletê ma de hadîsê Şêx Efendî yo, qiyam Şêx Efendî yo. Yanî ez zaf yo mahsur nivînena ez vacî hereketê Şêx Seîdî. Yanî belê. Yanî o deme de seg Yusuf Hoca behs kerde. Yanî dinya de yo konjektûr newe esto. Osmanlî de esto. Osmanlî herb kerd vîne. Ardî Osmanîyo, împaratorîyet Osmanîyo parçe bîyo, zaf cîyon dest nîyo serê. Miletê ki di hududî împaratorîyet Osmanîyo de bî, ey zî yo cigêrayîş de, nê Armenî, nê Kurdî, nê etnîk grubê bînî, ma vajî Erebo hina ro dest pê kerd, Arnawuto, Balkano hina ro dest pê kerd. Kurdî ma zî onênê nê ra î zî dest pê kenî. Yanî belkî erê dest pê kenî ama yo şekilê dest pê kenî. Feqet Tirkî, yanî no rewşe de bi Mustafa Kemal Atatürk ra lez mudaxaleyê na proses kenî. Yanî prosesê vilabîyayîş împaratorîyetî û prosesê awankerdişî yo Kurdistanî muxtar ya zî yo Ermenistan û barkerdişî erdê Osmanî yo mudaxale kenî. Yanî yo proje bi. Yanî projeyê Mustafa Kemalî, seg Tirk vonî, tay Kemalîst vonî, îşte Mustafa Kemal kurtarıcıydı, bilmem ne, ne, yo proje bi. Yo proje ki dewam Îtîhad Teraqî yo. Îtîhad Teraqî ra qetîyetle ti nişkinî cîya bikirî. O bin de sera sed mutlaqî dişt Îngilîzo esto. O Mustafa Kemal wexto dest pê kerde, ome Kurdîstanî, Behro Sîya ra, Karadeniz ra ome ma vacî Samsun û uca ra pey Amasya û uca ra pey ome Kurdistan û no ra tesaduf nêbi tabî. Yanî sebeb nêestî, derg û tila sebeb estî ke çira ome. Ome uca yanî çîyo ke kerd, sere ra, serê Mustafa Kemal Atatürk û embazon ya de nê kadro de yo proje bi. No proje çi bi? No proje yo dewleta newê millî awon bikirî. Yanî yo proje bi. Yanî pêra nome. Yanî sere de Mustafa Kemal wexto mektubon xo şaweno, axa, beg, şêx, serok eşîr, kirdon, mallay kurdon ri, aliman kurdon îşte ma seba xîlafetî wariştî, seba îtîhadî Osmanîye, seba îtîhadî dînî Îslamîye ma wariştî yo hereketî kenî. No pêr taktîk bi. Eynî çî ma wexto me Samsun, Amasya tamîmî de ma vênenî, Erzurumî de vênenî. Xora Kongreyê Erzurumî û Sivas de, a raştê ti şima vajî, Kurdî beşdar nibin. Yanî Kurdî wek esil yin Kird o, belkî şexis tek tek îstî ama namê Kirdon ser o, ey ki îradeyê Kurdon sîyaseten temsîl bikirî, ez bi xo raste rast, rastê kesî nama. Yanî kes vona yene çin yo. Û Mustafa Kemal wexto ke Kirdon rê nuseno, yanî axa, beg, şêxî nuseno, uca de behs keno. Eger ma dewlet virazî, dewleta ma, dewletê ma de Kurd û Tirkî pîya bî, ma ge heq Kurdon bidê, no jî yo taktîk o. Yo taktîk o ke sere ra esto heta Cumhurîyet îlan bi û lingê yin ard girot, Cumhurîyet ca girot, heta o wext taktîkî bi. Ey ra tayî Kemalîstî û maalesef, yanî ma Kirdon ma de zî, heta ey sîyasetmedar î, ey heta ton sê cigêrayo, sê akademîye sîyen daxî îstê ke vanê ke ya Mustafa Kemal esil xo de waştêne ke meselê Kurdo hal bikiro, söz da bi Kurdo. Îşte serê Mustafa Kemal de îşte muxtarîyet bido ya zî meselê Kurdo hal bikiro. Taynî çîyo nîşan donî, îşte Bursa nutqî, Eskîşehîr nutqî ya zî qanûno bingeyîn ê 1920 ra bige heta 24, çîyo yeno nîşan donî, ton somna belganê. Nê raşt nîyo, yanî bi no awa merdim mesele biyaro, nîyo manîpulasyon o û îdeolojîk men sîyaseten sarê Kirdon de, zîhnî Kirdon de kaykerdiş o, yanî mudaxale o, no raşt nîyo, lazim o roşnvîr Kirdon, akademîsyen Kirdon, cigêrayê Kirdon, na mesela ra hênya ser o vinderî û îdeolojîk û tahrîbat, sîyasî û tahrîbat est, nê ser o peyano bi taybetî wexto îşte, yanî Tirkîyeleşme est û hereket millî Kurdo stratejîk hedefo xo ra hêfinin dûr dûr keno, nê çî hênya bîyo aktuel. Ey ra ez nêwazen derg bikirî ama nê Kongreyê Sivasî de, nê Erzurumî de, nê Amasya Tamîmî, nê cîyon bînon de nê Kurdî bi îradeyê xo, îrade û sîyasî beşdar bî û nê zî Mustafa Kemal û a kadro waşt û meselê Kurdo hal bikiro. Eynî taktîkî ma vajê qarşîyê musulmanon zî xebetno. Yanî şêxon ra, malon ra, alîmon ra vato ke ey Yusuf Hoca sê sinifî îlmîye tasnîf keno, ey ra ez Tirkîya de zî vato. Vato ya ma hereketî ma, ma sema Osmanîyet, wahdetanîyet, yanî yewbîyayê Osmanî û xîlafet ma ge biqedênê. Ez eşkeno vacî ke Mustafa Kemal raşta jîr bîyo. No heta eger aqilî yo, eger ê kon yo se jîrê bi, yo aqil o ke o wext, o deme de çinê bi. Ey ra mi gore Îngilîzî no aqilî de rol û pîl Îngilîzî estî. Xora wexto ke Rûsya de, 1917 de îhtîlal Bolşevîkan virazîya, uca de rolê Îngilîzo eşkera bi. Îngilîzon bin destek dên Mustafa Kemal ama sinîgî Rûsya de îhtilal bi û Lenîn eskerî çarî cephê şerq ra, Kurdistan ra peyser onti. Mustafa Kemalî miqdaro pîl sîlah verda, altun verdê û ê Armenîyê xo xebetnên sê Taşnaq û Xinçaq ey zî werte de vîyartê û derhal werişto Mustafa Kemalî de yo peyman virêşti. A peyman tira vonî Dostluk ve Saldırmazlık Anlaşması, yanî peymana dostanîyê û yo bînê herb nêkerdişî. Sinêgê nebe, polîtîkayê Îngilîzo eşkera ke Îngilîzo û Xerb, yanî welatî sê Fransa û ê dewleton bîno yê Ewropîyo va eman, Lenîn ya Bolşevîkî Mustafa Kemalî sinasnenî, hereket kenî, eger ma mudaxale nêkirî, ew bikir bin kontrolî yînî, ma gi vîn bikirê, ey ra destek xo eşkera kerd. Yanî Mustafa Kemal hereketî resmen sinasna, ey ra yanî cidî yo hereketo millî, seg Tirk vonî, seg Kurd ma vonî, Ulusal Kurtuluş Hareketi, no zî çinê, cidî yo çîzî çinê bi û gironê xo ey kirdon. Yanî hema wexto hetî Xerbî de, hetî Ege û Marmara de, dewij Ege û Marmara pê bayrağê Yunanon a şîn vernî eskerî Yunanon, wexto omeyî heta ê zero. Ê Kurdistan de Maraş id biger, Antep id biger, Ruha id biger, Erzurum id biger, cêyon bînon de mudafaa-i millî cemîyetî virazîyê bi, sê milîs bi zî qarşî çîyo herb dest pê kerd. Ey ra zemîn zî bi. Ez derg nekîr, yanî o proje Mustafa Kemalî de yo dewleta millî avonkerdiş û manê awankerdişî Cumhuriyetî Tirkîya, yanî o mana ke înkarkerdiş kirdon o. Yanî yînî sinî yo dewleta newê ya millî ya, xora na dewleta newê ya millî tamamen tek çîyo zîhnîyet ser o awon bîya. Yo zon, yo milet, yo bayraq, heta yo dîni, heta yo mezhebi. Kendir xo uci ra gen. Yo mezheb Sunnî û Henefî. Yo bayraq, yo zon Tirkî û hemen me însanê dî no hudud mîsaqî millî de monenê, pîrî zî Tirk ê. Û ege Tirk nî zî ya cê yînî çin o, ya wezîfeyê yîn xizmetkarê Tirko rê bikirî. Her kes mecbur ku vac ez Kurd, Tirk o, ey nivat ez Kurd o, wextê şexis şexis dayî îdam bikirî. Seba ku nivat ez Tirk a. Ey ra no proje seba Tirko millî yo dewlet ruenayîş o, seba Kurdo înkar, red, newe ra îşxal, newe ra îlhaq, newe ra Kurdistan kolonîzekerdiş û asîmîlasyon û qetlîam û werte ra wedaretiş û hereketî Kirdo ê 1925î ê Şêx Seîdî zî tede yo heta, qismen ma yên ayno ser, kek Selîm. Yanî reaksîyonî bi hemberê in înkarkerdişî, in zulmî, in zordayîşî nê ma rehat rehat teslîm nîbîn, ma îstî. Maneyê nê hereketon zî yo heta no. Teşekkür. Tamam, spas kena. Ma bîyem birêz Dîyax, belê, kek Selîm, yanî zaf çî va, zaf çî go ez va çî no, ez tena yo çî vacî, yanî ma pîyerê zanî ki Mustafa Kemal bi misadê Îngilîzan, yanî Îstanbul ra vecîya ame Anadolî. O bi raşta hol yo pragmatîst bi. Ay şart yo paşa ewnî Îtîhat Terakî hol şoxulnay. Mesela Sovyet û Lenîn de zî yo nuştoxa Alman esta, Jutta von Freyberg, hereket 1925 ser o Almankî yo maqale nuşta, mi çarnay bi Tirkî, tay embazin bînin zî çarnay Tirkî. Uca di vana ku cuwa vero, 1916 de Lenîn Yanî hem Ermenistan yanî qebul keno, hem Kurdistan qebul keno. O qede yo beyanatî ey esto, malumatî ey esto. La cuwa pê sego kek Selîm va, Mustafa Kemal de yeno pîye û heme çîyanê xwu ku o wext vatî xo vîra keno. Yanî Ermenistan zî xo vîra keno û Kurdistan zî xo vîra keno. Rusya, Lenin fikrîyeno ke, Bolşevîk fikrîyenê ku Tirkîye binatê înan û Rojawan de, Îngiltere de yew tampon bo. Îngiltere zî fikrena ku Tirkîye hetê Bolşevîkan a nêşiro, hetê Rojava ya biyero. No, ney şartan iz Îttihat Terakî û Mustafa Kemal hol kar ano. Belê birêz Diyax, yew mudet cuwa ver yew serok, yew partîya ku, yanî xwu sey partîya Kurdan medo naskerdiş, Kurdan ra ray gena. Nêzdî yew saet qisey kerd û meclîsa 1920 wasifna, Mustafa Kemal wasifna, va Mustafa Kemal waşt meselay Kurdan hal bikiro. Ama ma zanî ku wext meclîsa 1920 de Qoçgirî de Kurd ame qetilkerdiş. Yanî nika eynî pers to ra jî pers kena, na hereketê 1925 sinî yo tesîr to ser kerdo. O 1918 ra heta 24, 25, yanî heta ku Cumhurîyet awan bîyo, tewrê Dêrsimican sinîn o. Dêrsimican no binate de se kerdo? Kerem ke. Ez îk hevalo pêrino silam ken, kek Selîm Uzun û kek Yusuf Döger Beg selam keno. Û to rê und Çarpel Medya ra zaf spas keno ke sima firsend do mi. Ez na mewzu de fikrê xo ken ya. Kek Selîm û kek Yusuf zaf malumatê muhîm dayî ma. Na ser ez di hîrê cumle wazen biyar huzurê sima. Yanî mewzuyo ke kek Selîm kerd ya, ma, îso bese keno nîya hulasa bikero. Kemalîsto, o çax destê Kemalîsto de quwete esta. Na quweta, quweta Îttihat Terakî ra îno gureta. Osmanlî ra gureta, dewleta yanî. Ordîyî xo esto, bürokrasîyî xo esto. Hatta yanî welatonê teber de dîplomasîyî xo esto. Îno nî na konjektûr de na taktîk ser o kay kerdo. Hem şarq rê, Îngilîzo rê, yanî serê de Îngilîzo rê, şarq rê, hem îk qarşî Sovyet de vato ke na derdore de sima ke întîzam wazenê, gereko sima mi de kay bikerê. Dest mi de bicerê. Sima ke mi de dest nêcerê, sima îta de nişkînê întîzam virazerê. Çê bikerê, ya ki virazerê. Yanî Îngilîzo ke şekerdo ke hakikaten ma ke Kemalîsto de nê mesela Kurdo bicêrmê, çetin a, yanî î sonê benê hetê Sovyet, Sovyet ta yeno gineno Akdeniz, yeno gineno Arabistan. Heto bîna Sovyet şekerdo ke ma ke Kurdo de dest bicim, destê Kurdo de nika quwetî çin a. Örgüt çin o, dewlet çin o, ordî çin o, dîplomasî çin o, bürokrasî çin o. Ama nîno de nî pêro estî. Ma destê nîno bicêrime ke Îngilîz mêrê Kafkasya, hatta Transkafkasya qarşî ma mevecî. Yanî a mesele wa ke kek Selîm vat, özet, yanî hulasa xo nîya wa. Belê. Ya bînek, o ke kek Yusuf Ziya ard zon, o kî raşt o. Yanî ez kî hem a fikir der o. Yalnız ez van, yanî hereketo ke 1918 ra tepîya wertê Kurdo de ama meydo. Ta sekulerê, yanî sekulerê o suroy, î bînî dînî. Yê sekuler, ez yen mesele Dêrsim peydo. Î yê sekuler ta ez xo organîze kerdo. Fakat yanî Kurdistan o suro hetê sosyolojîk ra, hetê polîtîk ra, seke kek Usif vat, yanî ta goçberê goç kerdo şî Anadolî, wextê herbê jûye de, dîna yê jûyîne de zaf tarumar bî. Orî ra hona xo ser nîyamê. Orî ra ne, yanî nişkî ke zaf organîze bîbe wertê milet de. Ama yanî hani geleneksel vanîme ma, tradisyonel hereketê dînî ta yanî 1800 ra, 1700 ra bêr, uca o de tradisyonê xo esto, xeylê quwetin yê, yanî rind organîze bî. No hereketo azadî yo ke, yanî hetê yê sekuler. Hata ma zonme ke na hetê sekuler protokol rusno Sovyetler. Yanî Sovyet Union. Protokol rusno, protokolê îno de yanî tam sekuler ê, hatta yanî vanê ke hani Sovyet Unionu sosyalîst bese kenê, yanî eke ma ke destek danê ma, hatta taya ca yanî jê otonomî xo emin kenê. Yanî ma îno de pîya raye ra sonîme vanê. Ama nî îşte ma zonme ke 1924 de payîz Yusuf Ziya Beg yeno guretene, cênê pîyê erzenê hepis. Uza ra tîpîya îşte Gaxan de, yanî December, Xalid Beg, Xalid Beg, Xalid Beg. Xalid Beg cênê pîyê erzenê hepis. Uza ra ravêrîk, payîz onca na hereketê Şemdînî esto, uza de îşte Îhsan Nurî Paşa, Alî Riza Beg wazenê ke, yanî tenê derbe biderê Kemalîstan, fakat ser nêkewenê. Û îlk îşte ta cînînê pîyê, bînî kî vozdanê sonê Başûrê Kurdistan. O rî ra na hereketê sekuler, hetê sekuler înîsiyatîf keno vînd. Uza ra tîpîya înîsiyatîf kuno yê hetê dînî. Hereketê dînî û hereketê sekuler de Şêx Seîd Efendî, yanî noqteyê de, yanî Şêx Seîd Efendî azayê hereketê azadî yo ya nîyo, hona zaf munazara tey esta. Ama îso vêneno ke, yanî Şêx Seîd Efendî, têkilîya Şêx Seîd Efendî mutlaq suret de, yanî mutlaq suret de têkilîya yî Xalid Beg de esta, Yusuf Ziya de esta, Keremê Kol Axa de esta, Xalid Begê Hesen Axayî de esta. Û Qasim mi vano xora no, yanî ses mordomon na jû yo, yanî emin o. Yanî no kî azadî yo. Belê, vun azayê merkezî yo yanî. Ya, merkezî yo. Endamê merkezî yo. Yanî merkezî bo mebo ama têkilîya yî tey esta. Yanî Şêx Seîd Efendî têkilîya yî tey esta ama têkilîya yî en jêde dînî ya. Û wertê şêxo de caya xo zaf berz o. Û uca de organîzê xo zaf rind o. Yanî en zaf îtîmat o het ser keno. Peydo yenîme na mesele, Mesele o ke tu vana, yê hetê Dêrsim. Yê hetê Dêrsimî, yanî mesela Qoçgirî de ke ma şekenme, hemen hemen yanî mesele o yê Dêrsimizan, yê Qoçgirîyan o, yê Şêx Seîd Efendî û yê Azadî, vînayîsê îno, yanî fîkrê îno hemen hemen jû yo. Na het ra jû yo yanî. Uca de hetê Qoçgirî de mesela na mektubê Alîşêr Efendî kî vecîyayî meydo. Aşîrê Dêrsimizanî îmza esto ci. Uca de ma şekenme ke yanî îlk vanê ma xilafet wazenme. Îlk vanê ma dînê Mehemedî ra, ra dînê Mehemedî ra sonme. Efendim, îlk vanê ma nî îtaatçî, ya Kemalîston ne vanê, nî îtaatçî, nî wazenê ke dîn ma ra bicêrê, îşte kulturê ma, zonê ma, miletê ma wedarê, ma nîno nas kenme, ma nîno îşte hekatonê Ermenîyo de nas kenme. Ma nişkîm nîno ra raya ra şîme. Hetê çê Şêx Seîd de kî fikir aynî yo. Yanî, hanî vanê ya tepkî, reaksîyonê xo jû yo na het ra. Ama heto bîn ra kî ma şekenme ke eminî kî esto. Yanî o taktîko ke kek Selîm qesey kerd, yanî Kemalîsto taktîko yanî nîk ramno, vato ke ma ke ecnebî kerd teber, dewleta xo viraste, ma îşte ta haqo danîme Kurdo. Orî ra mesela Hesen Xeyrî bîya baxa, taya Dêrsimî şî bî, şî meclis mesela. Onca hetê Kirmanconê, Kurdonê Şafî ra kî mesela taya şî kutê meclis. Taya o siro hona ana na mesele xilafet yanî, hanî kilîd o ya vanê, Belê. Yanî Kurdon o siro, yanî hona nêzono ke Mustafa Kemal Osmanlîyon ra qerefîno, xilafet ra qerefîno, yanî daha raşt vacim întîzamê kon na. Întîzamo ke Kurd taze otonomîyê xo hebî, otonomîyê xo bî û taze bese kerdêne hetê dîn ra, hetê kultur ra, hetê zon ra xo îdare kerdêne. Yanî nêzona ke o a întîzam, a duzen, a rejîm terk keno, rejîmo de newe virazeno. Naye key ferq kenê? Naye îşte siro ke meclis de êndî yavaş yavaş Kirmanc, yanî Kurdo tasfîye kenê û xilafet darenê we û şekenê ke na duzena de bîn a. No întîzamo de bîn o. Nê întîzam de caya Kurdo çin o. O siro ferq kenê. Ama taya î ke bi sîyaset ra, bi îlim ra, zeke kek Wisif va, îlimdarê ke medrese de bî pîl û muneverê ke îşte xeylê hetê sîyaset ra xeylê ravêr şî, yîno o siro kî fam kerdo. Mesela Alîşêr Efendî nîno ra o, Xalîd Beg nîno ra o. Yanî mesela Xalîd Beg rê vato bê to çi wazena ez dan to, vato ez nîye. Alîşêr Beg rê kî vato bêrê meclis. Nurî Dêrsimî rê kî vato bêrê meclis, vato ma nênmê. Çimkî î zonê, î hetê sîyaset ra tenê ravêr şî. Seyîd Rizayî kî nêşîyo. Yanî Seyîd Rizayî kî vato têkilîya ma, îsê ma Îttihat Terakî de nî Kemalîsto de çin o. Hatta o siro ez ke domon bîyo, hona îşte vatêne Hesen Xeyrî gos nêna Sey Rizayî ser. Eke gos Sey Rizayî ser nênê, îşte hên nêbîyînê. Eke pêro pîya bifinetêne qarşî Kemalîsto de, belkî nî hekat sare ma ser nîyamenê. Ama tabî na peynî de ma zonme ke, yanî Hesen Xeyrî îk nîyo zona. Yanî zona ke belkî onca întîzamo bîn, întîzamo vêren, yanî yê zamanê Osmanî onca ma cênme destê xo, onca ma îta de xo îdare kenme, dînê xo, kulturê xo ma îdare kenme. Yanî hata hereketê 1925, durumê hetê ma ke hetê Dêrsim û hetê Qoçgirî nîyaro. Hemen hemen fikrê xo paralel o her di ca de. Î ke lewo Kemalîste de finetê, î hênî umud kenê ke ma onca otonomîya xo cênme, î ke qarşî Kemalîsto de finetê, îk dayna hetê sîyaset ra ravêr şî, vate ke, yanî Kemalîsto ra ma nîşkîme tawa bicêrme. Rind beno ke ma hetê hîlafet de findirme, hetê Osmanî de findirme. Onca întîzamo veren, rejîmo veren ma rê dayna rind o. Nî Kemalîsto, yanî werte ra vecî dayna beno rind. Yanî fikrê xo nîya o. Belê, spas kena. Ma cuwa pey yenî 25 ser o, tesîrê ey Dêrsim ser o. Belê, seko ma na hêdî hêdî yenî azadî ser o. Yanî seke ma zanî tay vanê 1921 de azadî, yanî Kurdistan Îstîklal Cemîyetî vanî ameya awankerdiş. Tayî vanê 1923 de ameya awankerdiş. La ma zanî ku azadî, yanî bi hetê Xalid Cibrîl Beg û Yusuf Ziya û tayê muneweranî û kesanê bînan ra ameya awankerdiş û zaf hewl dew ku Sovyetan de bêrî pîye, çend ray şî konsolosî Erzurum de, konsolosî Sovyet dîyo, Tiflis de amê pîye, seke dîyax ziva, yanî waşto Sovyetine de bêrî pîya û Sovyetan ra vato, yanî şima madem qederê xo tayînkerdişî şaran qebul kenî, ma zî yo şara, şaro yo milet a, ma eşkenî yanî pîya bixebitî. La Sovyet ri nidawo ci, paşt nidaya ci. O seke birêz dîyax zî va, verê Şemdînlî de yo hereket dest pê kerdo. Na hereketê Şemdînlî ya pê Yusuf Ziya ameyo girewtiş. Cuwa pê Xalid Cibrîl ameyo girewtiş. O venda Şêx Seîd zî dawo, vato bîya îfade. Şêx Seîd nişîyo îfade. Cuwa pê, yanî hêdî hêdî hereket dest pê kerdo. Na, birêz Kek Selîm, ez wazena ti bi kilmkî azadî ser o, o hereket sinî dest pê kerd ser o vindirî. Belkî Şêx Seîd sinî ame bi serekî na hereket. Kerem ke. Ya azadî, rêxistinê azadî ser o tabî zaf çî cîya cîya estî, yanî vatê cîya cîya estî. Yanî nê vatê cîya cîya pîyorin merdim vaco mumkun nîyo. Feqet tayn çîyo kilm û ortax noxteyê çinayî, yanî ez wazen eynî vacî, ortax ey tarîx zanî û cigêrayoxî roşnavîrê kurdo ê noxteyê ke ser o muşterek vindin, ez wazen eyno ser o vindirî. Tabî nîn ra yo tarîxê ronayîşê, awankerdişê azadî yo. Tayê vonî 20 de, sinîk tu va, tonî 21 de, tonî von 22 de, tayê zî on heta 23 de von awon bîya. Kamca awon bîya ey ser o zî tabî munaqeşa esto. Feqet nomê çî ser o munaqeşa esto. Yanî zaf nomê, zaf nomona yena namekerdiş azadî. Rêxistinê azadî, ya zî tirkî von Azadî Örgütü, inîn ra yo. Yanî çend nameyê ke heta nika mi tespît kerd, ya zî ez raştê oma. Yanî belkî mi bi taybet yo cigêrayî mi rêxistinê azadî ser o çin yo, ama çîyo mi wend û çîyo vijê mi wend, ey ser o yo Numeyê Azadî yo, yanî bi kilm tira vûn, ekserîyet bi numeya yena îfade kerdişî. Yona numo bîn Kürt İstiklal ve İstihlas Komitesi, yanî komîteyê xweserbîyayîş û xelasbîyayîşê Kürt Bağımsızlık ve Kurtuluş Komitesi. Eya bîn Kürdistan İstiklal Komitesi, yanî Komîteyê Xweserbîyayîşî Kurdistanî yo. Yona nome tîna Komîteyê Kurdistanî, yanî Kürdistan Komitesi yo. Yona ca de vanê Kürdistan İstiklal Cemiyeti, yanî cemîyet û komîte yo mana bigir, yanî yo zî ey esta. Û sinîg mi va muşterek hinîya zaf Azadî ya. Azadî, yanî yo rêxistina ge dewamê rêxistino êgî virazîyê. Ma vajî komelêgî destpêkî seserê 20ine de, Îstanbul de, sey Kürdistan Tarih Cemiyeti, Kürt Terakî Perver Cemiyeti, sey ê bîno. Enî cemîyetî ekserîyetên kulturî û komelkî îçtîmaî, badî cû hêdî hêdî bên sîyasî, sîyasî xwu gînî. Şubeyên Kurdîstanî de abî dewam û merdim eşkeno vajo ki netîce û sentezî nê pêrin da. Yanî ked, xebat, fikir û çîyo ku mo werte in rêxistinon kerd û hemî zî kadroyê yin. Nê pêrî zî merdim rêxistinê Azadî de vênen, yanî Azadî Cemîyetî de nê pîyerin vêneno. Ey ra, yanî, nê rêxistinê Azadî sey yo sentez a. Di hetî ra sey yo sentez a. Yo, yanî, dewamê nê xebatun û nê komelun û nê rêxistinun a fikir û waşteyên û talebîyên ona yo ca yo sentez virazena. Ê bîn qismen darîyê wê girîyê ya zî Îstanbulê zerê hên Cumhurîyet kot bin kontrol Cumhurîyet Tirko, îmkanî çin o xebat bikir. Hêdî hêdî vir xwu do Kurdistan û ma Kurdistan dawe ba. Taybetmendîya, yanî özelliğa bingeyîn yo zî ê Azadî ku sey bacar Tirko, metropol Tirkon awon nêbîya, Kurdistan de awan bîya. Yo xusîyet yîno rêxistinî ê Azadî yo bingeyîn yo zî ew o. Xusîyeto diyîn û bingeyîn esasî yo senteza ge beynatê mabeynî sekuler, modernîst û ên tradisyonel, geleneksel yo sentez o. Yanî çi mana de? Yanî o wext komel Kurdon de, yanî toplumê Kurdon de çi kesîmog esto, tede esto. Şêx est, mala estî, alim estî, subay, ordî Osmanî ra subay estî, nuştox estî, roşnavîr estî. Yanî kesîmo ku cemaatê Kurdon de war yo statû yo esto. Belkî o wext dewicî zaf çin î, tek tuk esto. Badî cû esnaf estî ama kesîmo serdest û wendo nê estî. Zaf balkêş o. Mesela mîyonî awankerdoxon de 24 hebî muwazzaf subay ki ordî Osmanîyon de rutbeyîn esto. Sey Halît Beg Cibran ki mîralay o û ê bîn ma vacî subayî, yanî sey Îhsan Nurî Paşa ki o wext rutbeyî subay o. Yanî ona subay muhîm ordî îstî û kurdperwerî, welatperwerî û modernîstî, pozîtîf modernîst ez înûn ra vûnî û sekuler, yanî layîqî. Yo sentez binatê enîn o û ê şêxo estî. Şêx, Şêx Seîd ra bigê, Şêx Meleko ra bigê, ê bîno tek tek merdim vaco, beno dergê. Şêx, malon û kesîmo bînon sê serok eşîr, axon, aîlê arîstokrat, îtîfaqekî no mîyon de esto. Ey ra yo merdim eşkeno vaje, Selîm, merdim eşkeno vaje yo platformo netewî yo yanî. Bêguman, xora wexto ez vonî sentez û pê waştê xo, bê çî xo de her kesîmî komelî Kurdistan ra înson îstê. Wexto no bi komel temsîl keno, ben platform, sek tu va, û platformo netewî û welatperwer e. Yanî o xeylek şubeyîn îstê. Yanî şubeyîn cawg îstê, epey cîyon rêxistinî, yanî örgütlü, kilm ez vacî, yanî ma vacî Diyarbekir de, yanî pêr pêsiro 23 şubeyê Azadî îstê. Diyarbekir û Sîrt û Îstanbul û Dêrsim û Bitlîs û Qers û Xinis û Mûş, Erzingan, Malazgirt, Wan, Beytuşşebab tede tabî, û Mûş, nê estî. Serokê nê na çî sere de Mîralay Xalîl Beg Cibranlî yo. Sekreterî Darê Yenî ya Alî, çî yo, Tayyîp Alî yo, sekreter na çî wexto virazenî. Ma raştî program û desturname namê. Yanî xwu ser o yo program û yo destur, yanî tuzigê Azadî, ma raşt nomê, ez bi xwu raşt nomo. Ey ra program xwu de û destur xwu de se vanî, talebînî çî, aya noxta de yo nezelalî esta. Îta çî vacî, kek Selîm, yanî arşîfanê Sovyet de tayê çî amê, yanî îlankerdiş, amê vilakerdiş, uca de yew çî, mektub şawito, yanî Sovyetê de konsolosluxê çî Erzurum. Îta sey program tay waştîn estî. Yanî program nîyo, ma çi wazenî, no derheq de yo belge esto. Yanî îta de hemen hemen name panenê zî yew Kurdistano xoser wazenî yanî. Wina yeno famkerdiş. Seyîd Xan tabî wext belgeyona yeno û ferq yeno û program yo rêxistin, desturê yo rêxistin ferq esto. Yanî zaf rê rêxistinî partî dîplomasî de kamî de wazenî dîplomasî bikirî, kamî de wazenî bigîrî, kamî de wazenî pêomîyayîş virazî, gorê fikir, îdeolojî û muşterek menfaat û telebon yin eşkin hereket bikir. Ey des madon de, ziwano dîplomatîk şoxulnenî. Erê, seba Sovyet de, bêguman, yanî hît îdeolojîya, hît sîyaseta, hît çîya, çîyo Sovyet îdare kerdo, Sovyetî hinya teşwîq bikir, îqna bikir, ya zî çî bo, zaf normal o ge çîyo vacî. Yanî ge ge tersîya partî bi rêxistin bo zî, sê taktîk nê çîyo vonê. Ama qest mi, yanî programatîk sê modern partîyon de tam belû nîyo ama bêşik, bêşik talebîn yo Kurdistan o û xelasbîyayîş miletê Kurd ya, azadîyê Kurd ya. Wa milet û welat yînê bingew, ama sinî yo statü welat de, no war de yo nezelalî esta. Û heto bîna, sinî mi va, aîleyê muhîmî zî tede estê, sê Bedirxanîyon, sê Cemîl Paşa, kî Diyarbekirê de ma vajî Cemîl Paşa, Ekrem Cemîl Paşa û birayê xwu, serokî vî komîteyî. Heta Xalîd Beg Cibranî û Yusuf Beg, Yusuf Ziya Beg yin tepiştişî, ez pê ra ya, eyîgî sekuler yê, pozîtîf modernîst yê û mektebon de perwerde dîyo û bîlhasa eyîgî subay, eskerî, gironeyênîn, hekimeyênîn esta. Hem fikren, hem siyaseten, hem îdeolojî fikrê yin esta. Hinî zaf geleneksel îctîmaî kesîm, sey şêx û mallo ê bîno, hinî destek gînî, feqet derece diyine de tesîrê esto. La tepiştişî Xalîd Beg Cîbranî û Yusuf Zîya Begî qedir çî zî bedelneno. Qedir rêxistina azadî zî bedelneno. Qismen Diyağ, embaz Diyağ va, ucî ra pê şêx, bilhassa şêxî hîna zaf yenî vere. Û kombîyayîşî ki benî, çend kombîyayîşî, wexto Şêx Seîd mecbur beno Erzurum, Xinis ra vêr xo çarneno Çewlîg û yeno mintiqa, rayîr xo ser o çend ceyon de kombîyayîşon keno. Kombîyayîşono muhîmon ra yo zî Kanî Reş û Çano de beno. Nê wirdî kombîyayîşon de wazeno Şêx Seîdî muşewere bikiro. Yanî milet ra perso, yo perra ma se bike, durum zaf krîtîk o. Serok omo tepiştiş, Cibran Xalîd Beg û Yusuf Zîya Beg omê tepiştiş. Yo perra sinî ma nîno xelas bikire, yo perra vengê yo ma werte, rêxistina azadî sinî îdare bibo. Yo krîz esto, yo bîyevengî esta, yo anarşîz dest pê kerdo. Vûnî yo potçî virazîyo gimîn milete de. Yanî xo vero, tirkî vûn kendiliğindenci, xo vero mîyon milete de yo hîssîyat virazîyo ki îro siba hala hala ma dest pê kinî, piri do paşa çîno ki vacî. Şêx Seîd nê vêneno, wazeno teskîn bikiro, sukûnet dawet ken milete. Wazenî wext qezenc bikirî û tayn îddian gore kombîyayîşî Kanî Reşî ya zî Çanê de Şêx Seîd bê hemdî xo, yanî fîîlen, ma vajî ez de facto, beno serok azadî, yanî sere de serok nîyo, ben serok ama seroko formel, yanî resmî nîyo, sey Xalîd Beg Cîbranî pê embazû xo wa pê çûyîna, hadîso mîyon de xo vero fîîlî ben serok azadî, tîna serok azadî nê, eya saet ra pê ben serokî hereketî 1925. Xora wi bi xo zî îfade keno. Wexto vono ez nîya vernî de bîya, nîya pênî de bîya, ez wertên hereketî de bîya, wexto cewabî reîsî Mahkemeyî Îstîqlalî dono, nê îfade keno. Û ucî ra pê wazenî wext qezenc bikirî. No çî de tewonênê ki rêxistinbîyayê azadî zaf darbe werdo û azadî nişkena no hereketo kîtlevî kontrol bikiro, ne kadroyê yin îstîyê, ne teşkîlatlanmeyê yin no war de bese keno, kêr keno, ne zî eşkin vernî nê heyecanî potansîyelî o ki mîyonî dewicon de virazîyo ki mi gore hereket Şêx Seîdî bingê yi û komelkî, yanî toplumsal temelî yi dewicî, yanî köylü gücü. Ma ya qal kenî. Ma yînî. Nare no war de hereket hîç rêxistinbîyayîş ya zî bêwar moneno û heta noxta eşkenî vacî kontrol ra vêreno. Eger derg kerd ez kilm bikirî. Belê. Belê, yanî cumleyê xo peyîn vac, ez qal duna birêz mamosta Yusuf. Yalnız tabî tayn çîyon bîno ez vacî. Yanî mesela azadî xusîyet yeno, azadî yewbînî zî na meselê min kirdon de Elewîyê û Sunîyê mesela fehm kerda. Waştê gu yo mutabaqato komelkî, îctîmaî yo mutabaqato millî komelkî Kurdistan de virazîyo. No mutabaqat de, no pêwimîyayîş de Elewî û Sunnî bîr pî het dest bidî yew bîne, na sê şarto bingeyînî seba hereketê milî sê şarto bingeyîn esasî dîyo. Na zî yo çîyo noqta muhîm a. Ney ra tonînî dayîş girotişîne, yanî hem Varto de cuwa pê embaz behs bikiro, Xormek û Lolanon de û bin de Dêrsim de dayîş girotişî esto. Yanî û çîyo tira tersînî û planê tirkon zî dewletî zî vênenê ki dewlet na zayîf noqteyê xelqay kirdo ra îstîfade bikiro kî tarîxî de otir bîyo. Û maalesef heta yo noqta wina beno. Îtya vinde. Belê, spas kena. Belê, Xalid Cibrîl bi xwu hormekircûn ci zaf çend mektub şawitî, waşto înan de biyero pîye, meselanê binatê xwu hal bikirî, seke ma zanî wextî Alayena Hemîdîye ra binê problem estê binatê Cibrîyan û eşîrê Hormek de. Ma cuwa pê yenî a mesela ser o. Belê, seke tu va, yanî girotiş Yusuf Ziya û Xalid Bega pê Şuşar de yew kombîyayîş beno. Mamoste Yusuf Ziya kitab xwu de nuşto. Qasim Firat zî behsê a kombîyayîş kerde. Se heme heme hende 300 ten tede yanî beşdar beno vanî. Cuwa pê Şêx Seîd uca ra yeno Kanî Reş, Çan, Dara Hênî, hêt Licê, heta Licê de Şêx Mehdî û katîbê xwu Fehmî Bîlal şaweno Diyarbekir, ê şinê Diyarbekir de komîteyê çiya Azadî wa yenî pîya het, Qadrî Cemîl Paşa înan de qisey kenî mesela ser o. Yanî seke tarîx nuseno, înan waşto aşmê Edar de, aşmê Nîsan de dest bi serewedartiş bikirî. Yanî planê înan de no wext de serewedartiş çin o. Xwu 13 Sibat de ma zanî Pîran de yew provokasyon beno. Tay mehkumî ku hay ke Şêx Abdurrahîm de, esker yenî, cendirme yenî, wazenê mehkuman bigirî. Tabî ku Kurd yo dewij bo zî, yo însano ku omo kê ey, ay însan teslîmê dewlet nêkeno. O yew merdimo sey Şêx Abdurrahîm, Şêx Seîd, elbette ki yanî yew merdimo ku omo kê yê eşqîya bo zî, çi beno o bibo, teslîm nêkeno. Dewlet nayê zana, bi zanatî îta de yew provokasyon vejena û hereket dest çi kena. Birêz Seyîd Xan, ez yew noqta qicik vacî. Belê. Musade tu esto. Belkî seba Azadî muhîm ma xo vîr bike. Azadî muhîmê girîngê da dîplomasî, bîlhasa qanado modernîst e. Ey ra ma vacî, tonî çîyon gore, çînenî qeynaon gore Heleb, Bağdat û Musul de dîplomatîk temsîlcî biro akerdî, alaqar ra no Fransîyon de û dewleton bînon de, bîlhasa qanadî modernîstî. Ha. Belê, Azadî ma xo vîra kerd, Azadî têkilî ay, pêwendî ay Îran de, yanî Kurdistana Rojhilat de Simko de estê, Kurdistana Başûr de Barzanî de estê. Yanî çî de o Heleb de zî xwu ra, yanî ma vac têkilîyênên estî, o wext Bedirxan zî hay teber de, yanî înan de, Bedirxanîyan de zî têkilê înan esto tabî. Seke yanî tu zî va, Kek Selîm jî va, Şêx Seîd binê de facto bîyo serokê na hereket. Yanî birêz mamosta Yusuf, hetê komelkîya, hetê sosyolojîya ti eşkenî ma rê behs bikirî, yanî na hereket sinî yo hereket a, bin seroktî kim, kam de bî, ma vac kam bîyo mîyanê na hereket, hem hetê çînîya, sinifîya, hem jî hetê, ma vac tayê vanî îşte kurmanc tor nibî, tena kird bî, tor bî, hem zî no heta. Binê kam eşîrê, kam, yanî ma vacî qismî cemaat kewtî mîyanê na hereket û barê na hereket giroto xo mil ser. Belê. Ez verco yo noqta ra dest bikir. He kek Selîm, he iz kek Dîyax, wext zi bas azadî kenî, von seküler kesim. Yanî o qisim seküler. Aslında uca sosyolojik yo tahlîl yanlışî esta. Aye ma verco duzek, çünkü aw kesim ki ma von seküler, ay komî, ay zê şî eşîrona şî mektebê eşîret id wêndî. Peki, ti wext zi bon bingeh ina mesela de, en aslında seküler nî, en hukimdar. Yanî wextî ra aîleyê yin, eşîretê yin, dormaleyê xwu de yo hukimdartî dest id esta. Ez no tahlîl tu zaf muhîm vînena. Yanî raşta vina ez biqîn, vina ez biqîn, vina ez biqîn. Ha. Peki, ma etya wext zi vaj en seküler, maneyê yin bena vîn. Yanî mana ki yî onên mesela ra, a mesela uca bena vîn. Yo ê diyîn, ma yo çî ki qayîl ki miletê ma bimus bingeh yê bin yin çina est, uca iz ben vîn. Ha, in eskêr komî, yanî eskêr nîhayetinde şî mektebon wendo ome, ama yo eşîret ra şî. Tutî yo eşîret ê. Peki çi qedir a onên ina mesele ra? Onî hukimdartî sêr onên ina mesele ra. Yanî wext tu zê tu hukimdartî sêr bonî, tu o qedir uca d vînên. In grup dewom kom yo, yanî Azadî dewom kom yo, dewom aslında Kürt Tealî Cemîyetî d o grup ki erd ra omo, ez ay vono, ez nomo o qedir nono pa. O grup ki erd ra omo, yanî yin dest id verco erd bib. Alan bib. Ez tirkî alan koruma nuşt. Ha, yanî uca sosyolojik olarak gere ma miletê xo veya hereket omê runayîş hetona êr ma gere raşt bişinas. Wextî ma çot şinasna, uca yo tehlike virazîyen. Mesela ma nome ênî seküler pan, çi qedir a yen fom kerdiş êr, en tavê yin o dîn o, gelenek o, kultur o, tavê yin pîyawa çin o. Yanî o qedir yen fom kerdiş. Dolayısıyla ma verco gere fom kerdiş xo duzik, ma fom kerdiş xo duzik ki miletê ma hol fom biker. Eke ma von mesela, Xalid Beg ma zon ki yo merdumêko zaf dîndar ib. Zaf dîndar ib. Peki wext zi tu in merdum ra va seküler, tu va pozîtîvîst, tu va pozîtîvîst, çi qedir yen fom kerdiş? Ha, miletê xwu ra dûr, yanî zaf nîyo miletê nîyo ho yo qule do, ho yo çî do, qela do, yanî uca ra onîyen miletê xwu. Hay, nê, nêxêr. Mîyon milet do. Yanî milet çinê fikirîyena, aslında wizayî fikirîyen. Ama ferq çinê, ferq ino, in erd ser ra ome. Yanî yo wext pîrkon yî, kalkon yî, babîyon yin yo erd ser hukimdartî kerda. In qij aynon ê. Dolayısıyla inyona ma nişkên vaj seküler. Ma von ki ayê zi hukimdartî erd ra ome, erd xwu wazên. Belê, belê, belê. Belê. Ne, ez ina zaf muhîm vînen, çunkî yanî ti wextiko yo ca de hukimdar bî, ti niwazenî yuna yo bîyer hukum tu binate ra wedar. Tabî, erd tu ser hukimdartî yê ti niwazên. Hukimdar, heta ku tu dest ra bîyero, ti erd xwu pawenî, xwu zaf dewlet netewî zî una amê awankerdiş. Zaf dewlet netewî bi destê yew prens, yew mîr amê awankerdiş. O cuwa pê sinorê xwu kerd vila, kerd hîra. Belê, bonê, 1900, yo, qise vaj. 1924 Tişrîn peyîn id, Tişrîn peyîn id, Azadî yo deklarasyon kerd vila aslında. Deklarasyonêko qij. Hîrê heb çîyîn est, yanî waştişîn est. Hîrê heb waştiş zaf iz muhîm. Von ki, von ma gerek Kirdo bin dêst Tirkon ra bixeles. Yo. Kirdo bin dêst Tirkona bixeles. Ê deyin, en her şey ken, eşkera ken. En ê deyin, von ma gere erd Kirdo ser yo çîko bi rehetî ma von, Tirk von ya özgürlük. Yanî o qede yo çî tesis bik, azadî tesis bik. Ê çarin von gere ma memleket xo îmar bik. Memleket Kirdo. Ha, vonî en hîrî meselon ti bon tera, ti zihn in merdumo vînên. En daha verco erd zon erd çitew, zon hukimdartî çinew. Belê. Ha, yanî o merdum ki daha verco hukimdartî nîkerse, nîşken wirz û vaj, ez siba en memleket îmar keno. Yanî zihn yi di o qede yo mesele nîyena viraştiş. Ha, a dehwa ra azadî ser wext ma qal kên, azadî gere en qede ra ez qenaet xwu vono tabî, en qenaet min o, heval mi o qede onên tera, ez en qede onên tera, yanî qenaet mi gere ma raşt bon mesele ra. Ê mesele deyin, eke mesele tabî, wexto zi Xalid Beg Cibranî û Yusuf Ziya Beg omey guretiş, bi raştî hevalo iz va, hereketî di hev çî omey guretiş. Yo sîyasî, yo eskereyî. Yanî Tirko vernî di çîyo guret. Eskereyî vernî guret, ê deyin sîyasî vernî guret. Pekî wext zi en di ling omê guretiş, ay ling bîn xwu bînatid gerîn en lingo telafî bikerî. Yanî çi qedra telafî kîn? Tabî ay o kombîyayîş yînid omo qiskerdiş, omo vatiş. Ama pekî genel hereket wext ma bon tera omo, yanî eşkê weradî, eşkê o ay sıkıntı wertira weradî nişkê. Eke ez yonê çî vaj, etya mesele Şêx Seîd, tu persaya, tu va komca komî. Yanî kom ser omya îcra kerdiş. Mesele Şêx Seîd wext ma bon tera, o erd ki mesele Şêx Seîd tedo omya werti, gere ma o erd hol bişinas. Wext zi ma o erd hol nişnasna, ma nişkin mesele tehlîl bik. Hi pê zihn Tirko, hi pê zihn xwu. Ha. Mesela, Xinis ra dest pê kir, bî Kanî Reş, uca ra bî Çolîg, Varto. Mesela Xinis, Varto, Kanî Reş. Uca d wext Osmanlîyo d aşiret alayları est, Hamidî alayları est. Ama Kanî Reş ra biger, hêt Xarpêt ser, hêt Selaxon ser, Avarço, Pîron, çi, Erganî, Licê, Qulp, Darê Yenî, in memleket Çolîg, Palid, ti bon tera wext tarîx Osmanlîyon de, wext zi Abdulhamîd, Hamidî alayları nê ro, asla in memleket çi Hamidî alayî nîyomya ranayîş. Yanî memleketî Kirdo, memleketî Kirdkî, ay ki ma Kirdkî qal kên, Kird pîyor nê, Kurmonc nê, Kirdo, mîyon Kirdo, Hamidî alayî çinî. Pekî Hamidî alayî wext zi çinî, en maneyî çinew, maneyî eno, yo eskerî dîsîplîn tede çin yo aslında etiyat. Ê deyin teçhîsat tede çin yo. Eskerî teçhîsat çin yo tede. Ê hîrin, eskerî, yanî ay zi eskerîye şî Hamidîye, mektebon Hamidîye wend, aşiret alayî von ya, aşiret mektepleri. Ha, ay mîyon en welatî çinî. Bon, wext mesela en wertid, mesele Şêx Seîd omya çi îcra kerdiş, hîrî çona kêm ya verco. Yo, teçhîsatê eskerayî tê çin o. Ê deyin, çinê çin o, Dîsîplîn eskerayî tê çin o. Yanî her kes bi xwu sêr o, xwu sêr o. Yanî pîl veya evaj se, tu dî, tirkî von as üst. Yanî yo hîyerarşî mîyon yînî çin o. Zaf. Ê hîrin, ayê zê şî eskerayî wenda, bî subay, bî mîralay, ayê çinî. Tabî eniz yo sıkıntı ya. Bon, en hîrî çinî. Hema hereket dest pê nîkerd, di ling şikê, yo eskerayî komutan Xalid Beg omo guretiş, sîyasî komutan Yusuf Ziya omo guretiş, bon bî ponc heb. Ponc heb. Yanî mesela hemo dest pê nîkerd, ponc heb dezavantaj est. Ponc heb dezavantaj est ina mesela. Ha, peki ma qidi bon tera, ayê zê mîyon en gurî de en dezavantaj nîdî? Dî. Elbette dî. Ama ma vercu vaya, yanî hetona Kemalîsto çin nîda wera, xilafet nîda wera, zaten yo grup vatî ma pîyay. Ay grup bînîz vatîn ki eğer xilafet en qedir ra dewom biker, ay zê ma, şima von seküler, ez vono erd ra yin, ayno vatîn ki kek Dîyaxîz ayê va, vatîn ma en teşkîlat hetona êr babîyon ma ra, kalkon ma ra omo, ma qedêka û dewom kên erd xwu sêr. O qedir ra onên mesela ra, ha, çad qerfîya, ê dîndaro veya îlmîye sinifî xilafet id qerfîya, ey bîno diz Lozan id qerfîya aslında. Wext Lozan dî, ha, onî qerfîyo. Yanî her çî qerfîyo. Peki otir se ma sek, ma gere new ra dest pêk. Ke ina rid wext ma onên tera, Tirk, tabî, yanî wext yo nihayetinde tarihsel yo dewlet aqlî yin est. Kom von se wa vaj. Yo dewlet aqlî yin est. Bon, hereket Şêx Seîd, ma wext bon tera, ma en qedir ra bon tera, çira Xinis id, Varto d, ya z Kanî Reş id, ya z başqa ca dest pê nîkerd. Yanî en cod eşîret alayları bîv, baco Hemîdî alayları, baco eşîret alayları bîv, bon îtyo ce dest pê nîkerd. Peki ça dest kerd pê? Pîron id. Çi da çinî? Hemîdî alayı çinî ya. Çi da çinî? Eşîret alayı çinî. Çi da çinî? Ayê zê şî eşîret mektebon diwen, ayê çinî. Heh. Dewlet hol xeftîyena. Yanî dewlet qarî Şêx Seîd nîbena. Mesela Xinis id şin, îfade don, ama qarîş nîbena. Asla qarîş nîbena. Verdena ra. Ça ra yen, taqîb kena. Tabî, taqîb ken. Cehdo linga verîn ça Şuşar. Linga bîn ça Kanî Reş. Linga bîn ça Malon. Cê Şêx Abdullah. Linga bîn ça Çon. Cê Şêx Hesenî. Tabî, şin Licê, şin çî, bon taqîb kên, asla venîkên. Asla yo tacîz iz çinî yo. Yanî dewlet îtya d in qede fikrîya wa, ma enyono ber o qede yo ca wa yo duzenê eskerayî çinî. Ma ber yo ca wa tedi sîlah tayîv. Ma ber yo ca wa tedi as üst, yanî yo hîyerarşî çinî. Yo hîyerarşî çinî. Aslında ma Kird, yanî Kurmonc genel Kürt enî vono, Kird, ma Kirdo vono. Ma Kirdo d hîyerarşî asla tarîxi diz çinî yo. Yanî ma nîwazên exlaqî ma, çî ma, yanî karakter ma de, ma xwu ser ra yoy nîwazên. Yanî gere aslında o veng en pîl mi ra vêj. Her kes o qede wazen. Ha, bon, yanî ma sankî von kî Tirk ma nîşinasnên. Halbukî Tirk hol, dewletê Tirko ma Kirdo, yanî kî vatê êr ra von ya Zaze. Ma Zazo hol şinasnen. Ma hol şinasnen. Zon kî en sare kuar nîyan. Yanî sareyî nîyen kuar ke depiştiş. Ama gueştarî yon iz nîkên. Heh, îşte dewlet in hereket waşt kî in qede yo cad dest pê kerd. Wext zî in qede yo cad tu dest ke pê, pekî ay kirdon bînona, eşîretona va se, dewletê Tirko va ya bo şima zon zaten in zazê asla sare xwu çoyir nizm nîkên. Eke siva etya biney quwet biyerê in qede ra, quwet biyer şima rî zî bên bela. Bo biyerê şima destek ci medî. Şima destek inyone medî. Yanî pê destgirî mekerê kî siva bo be ma nişk inyone se in bên bele sarê şima. Peki Osmanlı veya Tirk ma ça ra şinasnên? Aslında Tirk, îsyon Celalîyon ra ma şinasnên. Çünkü mîyon îsyon Celalîyon, kom biv, aslında hîrsê ser zazê bîv. Yanî kird bîv. Ha, dewlet hol ma şinasnên. Ha, îşte uca ra, se kerd, mesela Pîron id, îşte kî Şêx Ebdurrehîm id, o qede yena vatiş ya von çend heb mehkum bîm. Aslında yo pilonêka zaf muhîm a. Yanî êr wext zî ma ena mesela qal kên, gere ma etya ra hol bon tera. Ena yo. Ê diyin, dewletê Tirko tim tim qey kirdo in qede. Yanî mesela her kes erd xwu sêr hukimdar ya. Yanî eşîret erd xwu sêr hukimdar. He, doğal kî yanî o ez êr tîya erd xwu sêr, hukimdar o, aw bîn iz bînatê ma de yo îxtîlaf mutlaqa est. O erd bîn sêr, ay bîn, ay eşîreta bîn. Mesela êr ma ho çaremiz ma kirdî, ma zazeyî, ma zonî. Mesela bînatê dewon ma bîle îxtîlaf est. Yanî, ha, yanî Tirko in îxtîlaf mîyon kirdo zaf weş şuxulno. Ina yo, feqet zerrê xwu de zî weş şuxulno. Mesela, wext zî meselê Şêx Seîd dest kena pê, Tirk dinya ra von kî, bo gerên a dinya ra. Yanî Îngilîz ben, Fransız ben, Rus ben, kom ben wa bib. Yanî dinya ra inay von. Von en yo hereketu dînî û gerîcî yo. Bo dinya ra inay von. Belê, belê. Peki, Xerb id, yanî Anadolu, Xerb, Anadolu von se, von en çapulcî. Yanî Kirdo ser ra an, Kirdo Zazo ser ra en çapulcî. Peki Kirdon bîno ra, yanî eşîreton girdon ra. Mesela Hesenen, eşîretê Hesenon mesela mîyon nîkota. Çira mîyon nîkota? Yanî eşîretêka zaf gird ib, esker yin iz bî. Esker yin iz bî, mîyon nîkota. Peki yîna vona se? Yîna vona bon en zazê, sarê yin wuşk, siva şimar bên bela. Qarîş mebê ma hal kên. Ha, yanî, dewletê Tirko o qedir ra onîyena mesela ra. Anadolu rinê vona se, vona bon, yanî tîya mîyon Tirko, vona bon en Kird êr wurzên uca xwu ser yo dewlet ronê, siva bînatê ma wo, bînatê ma wo Turanistan. Yo erd gên, ma nişkên, eqrebon xwu dir yo tekîlî viraz. O qede yo propaganda viraz. O propaganda ser yin an lingo, waraznên lingo ser. Ha. Dolayı, tabî bu wext ma ana pencere ra bon, ana mesele ra, eke, mesele Şêx Seîdî o, yanî pênîd, yo çîko waşt, yin waşt, bîyer werte, binê zuar. Ama, ha, gera êr ma, êr, yanî, o a raj vîyerta şîya. Êr wext ma yên ewro. Ha. Mamosta ma yên ewro ser, ez nika, qal bidî Kek Selîm, yanî Kek Selîm, seg ma zonî, Pîran de dest ci kerd, Şêx Seîd de facto bi serekî, hareket, uca ra amey, Dara Hênî sey serbajarê Kurdistan, yanî îlan kerd, uca walî tayîn kerd. Yo qel bi bin serektîyê Şêx Elî Riza de hêt Mezgirta şi, yanî yo qel bin serektîyê Şêxon Çan de hêt Gêxîya şi, yo qel bin serektîyê Yado û Şerîf, Şêx Şerîf de şi Xarpêt ser. La ancî zî heme Kurdistan de vila nêbî na hereket. Yanî na hereket Cumhuriyet ra pê belkî wext Cumhuriyet de belkî ar ra zî hêna zaf, yanî yo mintiqa hîra de bîya vila, la ancî zî heme Kurdistan de vila nêbî. Gelo çira, yanî şartî subjektîf, objektîf, ê tebêr, ê zerrî çi bî? Seyîd Xanim, vero ke ez dest pê bikir, bi kilm ez wazen çend çî vajî. Çîyo ke embaz Yusuf Ziya vati. Yanî wexto merdim von modernîst û sekuler, yanî no tabî yo qawram o, no yo, îta de problem esta, ez zana. Yanî îta de problem esta, kêm tarîf nî bi saetûn ma ser qal. Sinî merdim tarîf keno û çi tira fehm keno. Verêkna Yusuf Ziya goşdarî bikerdêne. Yanî çîyo ke Yusuf Ziya embaz vûn ez pêranîya, çi ke yanî yo onîyayîş dinya o, yo şekil îdarekerdişî ê komel û ê cemat yo, yo şekil îdare dewlet takti ronûnî, sinî yo dewlet a, sinî yo îdare o, tîya de ferq esto. Yanî tîya de nêg ti mensub kom sinif û tebeqayî, nêg girêdayê to erd ra esto, ez in tehlîl ra pêra nîya. Yanî yona çî de, kontekst de, yanî yona aheng de merdim eşkena ey siro bizin ama Belê, belê. Vatişê sekuler ya de modernîzm û xuwar ardbîyayîş, ard xo sero hukimkerdiş, ez no îrtîbat, na rabita ra girîye nêdon. Ti çi fehm kenî? Ey ra eynî mektebon de wendo, sê, yanî bilhassa subay bî. Yanî inîn gore yo îdare o eger bibse, wa pozîtîf se, wa sekuler û dîn û dewlet wa cî ra abî. Yanî sekulerîzm ina ya. O tewonîn belgîyonî azadî de heta o ge Xalid Beg Cibrî û Yusuf Ziya Beg numê tepiştişi, herhangi yo belgeyîne de zaf dînî yo îbare çin o. Ama tepiştişî ra pê û Şêx Seîd, sey mi va, de facto ben serek hereketî, bo ez çend çîyêk yi xebetnê, yanî çend namê û çend îmzayê yi bi xo xebetnê, ez tîya behsî bikirî. Mesela vono ki Emîrul Mucahîdîn Es-Seyîd Muhammed Saîdî Naqşîbendî yo mektub xo ma vaj ona von. Yona cad Xadimul Mucahîdîn Mehmed Seîd El Naqşîbendî. Yona belge de Naqşîbendî Mehmed Seîd Palevî noy çî xebetneno. Yona mektub belge de Emîrul Mucahîdîn Mehmed Seîd Naqşîbendî. Û lacîyê Elîrza Efendî zî mektubê xo de yo ca de vono Emîrul Mucahîdîn. Reyna Feqî Husên wexto ben walî Darê Yenî, wî zî von Emîrul Mucahîdîn, yanî sifat xo wina ken. Emîrul Mucahîdîn, maneyê eyêk dînî îlim wend zonî, yanî zaf ra to nasîb xo girot la zonî, yanî eger eyîno ki cîhad kenî, ew mucahîd o. Yanî keso cîhad ken mucahîd û cîhad. Selîm, ez îta yo çî vaj. Ez goşdarî bikir, ez vaj, fikir xo vaj. Hemî keso mucahîd o, yanî cîhad seba dîn beno. Yanî cîhad dînî yo qawram seba dîn beno. Bêguman, bêguman hereket Şêx Seîdî di rengê esasî estî. Rengê millî û rengê dînî estî. Enê înkar nêbeno. Yanî nêk Tirk ma ra von îşte dînî yo hereket o, ey Tirko ma ca verde. Feqet rengo millî sere de hinya giron o, rengo dînî hîç peynî ser hinya ben giron hereket id. û mîyon kîtle de zî, mîyon çî de zî ew zî no mana de. Yanî, wexto kadroyê ki ez von qismen modernîst û sekuler bî, yanî eger siba yo îdare bi, yo çî bi, ma dewlet û dîn pêra cîya bike. Yanî inî û eleqeyê ti biyarî ard ra girîye bidî nîyo. Zaf merdim warê ardî Ewropa de yo tir bî, yanî senyor bî, derebey bî, çî bî, ma jî wexto modern dewlet de zî sekulerî. Ya zî Tirkîya de zî eynî wexto Osmanlî ra derbazî çî bi cumhurîyet bî. Cumhurîyet ca girot, î zî warê ard bî, wak eşîron bî, mektebon ra omê, çi wina nebî. Ez, neyse, ma nê derg mekir, kek Selîm. Kek Selîm, ma nê derg mekir wa mamosta Yusuf zî qalê xwu vac, la îta de zî yo çî vac, yanî, na to çî vac, mesela millî û dînî, yanî esas, ma kurd gereka nê tahlîl bikir, ama çi, Martin van Brunissen na weş tahlîl kerda kitabê xwu Axa Şêx û Dewlet de. Yanî heme dinya de hereketun millî de kulturî a milet esto. Yanî dîn a milet kum dîn bo, o dîn îllahî hereket de sê propaganda, sê ajîtasyon, imo kar ardiş, imo şoxulnayîş. Mesela, hereketun ereban de zî dîn zaf hol imo şoxulnayîş. O hereketun bînan ê dinya de zî, ê Hristiyanan de wextko mesela heta hema nê serranê peyînan Îra de, yanî ma vaj Îrlandaya Bakur de, semedê ku mezheb înîn Îngîltera cîya bi, yanî o ardên şoxulnayîş. O normal yo. Çi kek Yusuf ti zaf derg mekir. Ez derg nîken, sadece inay von. Kek Selîm bas, mesela mektubon Şêx Seîdî d unwano kerd ya. Unwano. Ha, ez ay ser mi yo çî vatîn. Von uca wext ma bon ena mesele ra Şêx Seîd aslında o erd zê sêr düşmüş biyo gurz wi, a milet hol şinasnen. Von, mi ke ver va se, mi va ena miletê ma, yanî, çi hiyerarşî nîwazena. Peki, Emîrül Mücahidîn, wextî tu va, aslında ti yo hiyerarşî non ro. Yo hiyerarşî non ro. Yanî sosyolojik olarak gere mesele o, ma hol bon tera, wextî ma mesele o, enqede sadece yanî pê nomi bon tera se, uca mesela, mêzg ma safî nîbena. Mêzg miletî safî nîbena. Dolayısıyla Şêx Seîd o kadro xwu aslında miletê xwu hol şinasnen. Miletê xwu hol şinasnen. Zon ki ena milet pê çinê yena yo ca. Pê çinê yena yo ca, ayê zon, ayê ser enê an şuxulnen. Belê. Yanî her hereket de, her hereket de yo diskurs lazim o. Yanî ne gore şartan, ti xwu yo diskurs gereka awan bikerî. Kek Selîm o, yanî çira hereket nibî netewî heme Kurdistan vila nibî, ay ser bi kirdkî vindir, o ez qal duna birêz Dîyax. Ya sebebî, yanî çîyo merdim hereketûn bîno rê vaco, yanî ey sebebî seba hereketî 25 zî vêrenî. Yanî eger hereketî Bedîrxanî yo, eger Şêx Nehrî, eger ê Koçgirî, Awrî, ê Dêrsimî çira vila nêbî, eynî sebebî seba ê Şêx hereketî 25 ê Şêx Seîdî zî vêrenî, yo ona yo genel çî ra ez hereket bikir ama sebebê taybetî estî. Sebebê taybetî di cepheyî, di faktorî estî. Yo ê zerrî yê, yo zî ê teberî yê. Ê zerrî sosyolojî miletê ma ra yeno, şar ma ra yeno. Yanî sosyolojî miletê ma de o wext zî eşîretê xurtî bî. O wextî zî tarîqat xurtî bî, dîndarê xurt bî. O wextî cemaat ehend aver nişîyebi. Yanî yo modernleşme, yo prosesî miletbîyayîşî hend ver nişîyebi. O cemaat komelê xo mîyon de parçe parçe bi. Yanî yo eşîr nome hesabîya, ya bîn dima nişîne. Yo şêx hesabîya nomêne, xo gore fitbay xo dêne, ya tebera mindêne ya qarşî vicîyêne. Tarîqatî eynî şekil de bi. Ey ra hereketê Şêx Seîdî de yew mutabaqat sere de esto. Yanî mutabaqat mîyonê Elewîyon û Sunîyon de esto, mîyonê eşîreton de esto, mîyonê şêx û tarîqaton de esto. Bingeyê de tarîqat Naqşîbendî yo, ê ke Şêx Seîdî Naqşîbendî, tarîqat Naqşîbendîyon o. Esasen tarîqat Naqşîbendî ser o yo hereket o. Ey ra şêx, yanî bîat gore, yanî sîlsîlê tarîqat gore, ya zî yo bîne de kerdo. Şêxon Çonî yo, şêxon Palî yo, şêxon bîno, nê ser o bîat kerdo. Ti onîn ina xelqa de yo qerfîyayîş çin yo, yo zirar nîdîyo. Şêxo heta pênî zaf raton pîya bî. Ha, mîyon de tabî eyne şêx şaxisê çî binê ona dîqat kerd, tebera min dicî ama yo îxaneta pîl nîbîya. Bad eşîretî ona nî, eşîreto badî ki Yusuf Ziya û Xalid Beg Cibrî tepşîyê, sarê ton serok eşîron de şik û şüphe virazîya. Va na mesela herhalde sere nişina, na mesela tîya de menda. Ey ra destpêke îhtîyadî hereket ke xo hêdî hêdî da kîşte. Ey ra tayn eşîreton destek cinîye da. Ey bînî zî tabî dewlet vernî tayn çîyon girot. Yanî dewlet hazirî, dewlet hazirî kadroyê ku no hereket û kadroyê azadî ra hinîya zaf hazirê dewlet bî. Dewlet raport girotîyene, taqîb kerdene ke no hereket inge heta ça şer ey ra, yanî mîyonî Kurmancon ra bigere, hîtî stratejîk tonî cê de tedbîr xo girotî. Diyarbekir de zaf eskerî ard pêser vercî ra. Ma vacê peynî de mecburî mendî bi Fransizon do mê pîye, pê tîrona, bi îzin Fransa eskîr xo Nusêbîn ser ra ardî, Mardîn ra ard heta Diyarbekir. Yanî dîplomasî de, çî stratejîk de hazirî dewlet bîgî, hereket zaf vila nêbû, vernîyê yê nêbû. Û per bîna zî ma vacê hêtê Dêrsimî û cayê bînon de zî tabî pawê tanî çîyon bî. Heta ge Xarpîyet nikoti, cephê Xarpîtî nikoti, Dêrsim de umud bi, yo bekleyîş bi, yo hêvî û yo pawitiş bigi. Ama seg mektubon, telgrafon, yin ra zî ma fehm kenî ki yî zî dest pê bikirî, belkî embaz Diyar, tabî. Erê, Diyar nay ser vindiro. Vindiro, yanî yin se bikerdên, ona yo plan bî. Ama Xarpîyet ki, cephê Xarpîyet ki koti, hit Dêrsim o kesim de zî îhtîyadî çî dest pê kerd, cê xwu de vindertî. Tamam. O per bîna ma vacê Diyarbekir de, zerrê bacarê Diyarbekir de ton hazirê bî. Yanî ke Cemîl Paşa bû esas yê û sewbna kesîmo söz da bi ge wexto omê vêr bedenê Diyarbekirî, yê zerre ra tayê çîyon bikirî, ey îznî bî. Ya zî tanî îdia estê, merdim niwazen tîya tabî ser o vindiro. Nê sebebî wexto tu pîyeronê pîye sere, ti ewnînê ke hereket vila nibi, lez darbe werd, kontrol ra vicîya û eşîreton bîno, mintiqon bîno, cêyon bîno ina dî her kes cê xwu de vindert yanî. Bi kilmayî reseme bîyayî. Spas kena. Yanî kek Yusuf va Hesenan, eşîretê Hesenan pê ca nigiroto, ez texmîn kena eşîretê Hesenan zî Kor Hüseyin Paşa zî no sebeban ra tede ca nigiroto. Yanî sego tu va, texmîn nikerdo ku no hereket ser kuro, xwu dewo kişt, an zî bi îtîhadî yanî hereket kerdo. Belê birêz Dîyax, na ez bêrî dor to. Çigo kek Selîm û mamosta Yusuf va, nê derheq de eger çigo tu wazenî vac, kerem ke, yanî mesela pirsê min, Çira, yanî na hereket heme Kurdistan de vila nibî? O ya didin zaf muhîm a. Ma zanî ku Şêx Şerîf û Yado Husenîk de şî kê Hesen Hayrî. O îyo Hesen Hayrî pîya şî postaxanê Xarpêt ra, telgraf şawito Dêrsim ri, Seyîd Riza ri, va di tedarekê xo vînenê, ma nizdî ra hetî şima yenî. Dêrsimican, yanî no telgraf ser o an zî, yanî derheqê na hereket de sinî yo helwest girota, se kerdo? Kerem ke. Spas, kek Seyîd Xan. Ez îk wazen siftine na mesele sekuler û dînî ser o tenê fîndir. Yanî, çunkî muhîm o na, yanî, hanî polîtîk de, sosyolojî de, yanî konsepto de kulturel o û zaf muhîm o, gereko îso xelet fam mekero. Yanî sekuler çîyo emin nîyo ke yanî dînê xo ra vazîyenê. Yanî dîn, kultur nî ra vaznîyenê sekuler. Ama sekuler îdarê xo ebe şerîatê îslamî nêkenê. Ebe fiqih, ebe fiqih ra gore, hadîs ra gore nêkenê. Yê dînîk îk ne qarşî millî nî, îk, yanî millî hardê yîno estê, sinirê yîno estê, miletê yîno esto. Îk nî naye îdraq kenê, ama wazenê ke îdarê xo ebe şerîatê îslamî, ebe fiqhê hadîs ra gore îdare bikerê. Yanî dewlete ebe naye ra îdare bikerê. Yanî na het ra hurdmînek millî ama ne sekuler dînê xo ra vazîyenê. Mesela ewro Başûrê Kurdistan sekuler o, yanî îdarê xo sekuler o, ama ma zonîme ke îdarecîyê xo pêro dîndar, yanî dîndarê de xas ê, dîndarê de rind ê yanî. Na ser o zaf mefîndir. Belê. Nika hereketê Şêx Seîd Efendî ça ser nekewt? Yanî, hala kek Selîm taya vat, wextê ma ke hîn zon ke senik mando, ez newazen zaf derg bikir. Belê. Yanî bellî yo, yanî miletê Kurd ebe aşîro ra bî, ebe mezhebo ra bî, ebe tarîqatona ra bî. Yanî parçe parçeyî bî. Na hereket gereko, yanî hereketo de, yanî şehîr, suk ma vanîme zonê ma de. Na aşîro ra, tarîqaton ra, efendim, mezhebo ra munever bîyerê têlewe, ju hereketo de millî virazerê, nî parçe o pêro bîyarê têlewe. No îmkan o siro Kurdistan de çinê bî. Mesela no Îstanbul de en zaf çê bî. Îşte Kürt Tealî Cemîyetî, hatta tayê Azadîk, kadroyê Azadîk uca ra yenî. Heto jû ra no. Heto bîn ra kî seke kek Selîm vat, îşte, emine destekê xo teber ra qe çinê bî yanî. Kemalîsto teber ra destek guretêne, destekê îno teber ra qe çinê bî. Emine bînî kî estê ama îno ca verdim. Yanî îdeolojîk mesela askerî, hetê askerî ra kî yanî stratejî xo, taktîkê xo zaf hona min nêkerde. Yanî plan hona duz nêkerdo. Yanî ma çito kamcî askerî taktîk ramnenme. Belkî qafa Xalît Bey îno de ya eskerî. Qafa Xalît Bey îno de taktîk bî. Ama îşî, îşte yüzbaşî Îhsan Paşa î kişî, yanî Şêx Seîd îno bi hevalanê xo ra kî nêwast ke o siro, yanî sare wedarê hemen hereket dest pê bikerê. O kî yanî hên bi provokasyon hemen ama meydo. O rî ra zaf nêkerd, wextê xo çinê bî ke yanî taktîkê xo, stratejîyê xo rind duz kerê. O kî meselo de muhîm bî. Ama ez bir het, wextê ma senik mand, hetê Dêrsim ser. Belê. Ez Dêrsim ser, yanî hereket ra ravêr Dêrsimcan de ta têkilî estê çinê zaf meydo nîyamê. Ez henî zonen ke hetê Elezîz ser tayê ca têkilî esta. Hatta tayê ca têkilîya Hesen Xeyrî tey esta. Yanî ez nêvan ke Hesen Xeyrî azayê Azadî yo. Ama yanî têkilîya î qe ke mebo, yanî Yusuf Zîya de esta. Tepkî îno, yanî reaksîyonê î bi Yusuf Zîyayî ra meclîs de pîya o. Yanî şekenê ke mesela Kemalîst, yanî nêtê xo kotî yo, yanî Kemalîsto red kenê mesela, hurdmîna pîya. Hên têkilî îno esto yanî. Fakat key ke hereket dest pê keno, yanî zafêrî Dêrsim de xebera milet çin a. Zimiston o, gazeteyî çin ê, radyo çin a, tawa çin o. Yanî o sire radyo tirk o, kes gos nano ser, nênano ser. Yanî belkî cayê ke nêjdî Elezîz de, î cawo de belkî gos nanê ser, xebera xo esta ke hareketê Şêx Seîd Efendî dest pê kerdo. Yanî siftine bi telgrafê Hesen Xeyrî ra xeberê cênê ke Şêx Seîd îno Elezîzî gureto, Xarpêtî gureto, îşte hereketê xo ta xeylê ca gureto, Hesen Xeyrî îno rê telgraf rusneno, na dokuman de esta, tarîhî dokuman de esta, ma pêro zonme. Ama hetê ma de, domonîkîya mi de vatêne, qalê telgraf nêkerdêne, vatêne mektuba ama Sey Rizayî rê. Hesen Xeyrî ra mektuba ama, mektubî de vato ke Şêx Seîd Efendî îno nao Xarpêt guret, to kî qolê xo bicê bîyê Xozat ser. Pîlonê ma nîya qisey kerdêne. Belê. Vatêne Şêx Seîd, Seyîd Rizayî kî mektubê de ya not yanî nusno, rusno Alî Axayê ma Kalo, yanî o tenê hetê şarqê Dêrsim ser beno. Hetê Lêrtîk vanê, uca aşîra ma Kalo esta. Vato ke mi nao Hesen Xeyrî ra mektube gureta. Şêx Seîd Efendî îno Xarpêt gureto, mi rê vano ke qolê xo bicê bîyê Xozat ser, ez qolê xo ken top son Xozat ser, to kî hetê Erzingon pî bicê. Na pîlonê ma ma rê qesey kerdêne. Yanî naye de ma zonme ke hên wê Şêx Seîd ha uca gureto, wê ma bitersme, no se beno? Nika îşte nî Kemalîsto, nî ke nîya duskurê bîn vezenê îşte vanê, îşte Şêx Seîd ke biguretêne yanî felaket bîne, îşte ma pêro maf bîne, nêzo çik, nîyana zura yanî. Reaksîyono îno zaf musbet bîyo. O siro ma pîlonê xo ra nîya eşeymî pî. Belê. Na muhîm a tabî. Yanî na muhîm a. Şarê Dêrsim sinî o reaksîyon mîyet ra verba Şêx Seîd na zaf muhîm a yanî. Tabî. Na het jû ra na. Fakat ma zonme ke, yanî pîlonê ma kî na qesey kerdêne, vatêne hona zimiston bî. Yanî 6 Mart, 6 Mart de Elezîz gureto. Belê. Hesen Xeyrî îno de pîya îşte qesey kerdo, pîya telgraf rusno. Telgraf yanî heftê, di heftê de yeno raseno, ya kî mektube yena rasena uca. Yanî wertê Mart yo, yanî mîyanê Mart de no qese beno hetê ma de. Peydo, yanî tenê vaqit vêrdo ra, Hesen Xeyrî mektuba da diyîne rusna. Vato ke na hênî de sukut vinderê, ha peyser oncîya, hereketê Şêx Seîd Efendî peyser oncîya, min na Elezîz ra, hurna xo de vinderê. Eke hên vato texelno. Yanî Sey Riza yîno hereketê xo texelno. Ama a hêne de Qozo tenê, yanî eminê, ya, yanî acilcî vanê ya tirkî de. Acilcî, zaf, yanî qolê yîn zaf emin o. Gonê girêna. He. Gonê girêna. Qol esto Çemişgezek ser. Çemişgezek de, yanî emin bî, uza de, yanî çarpışma vanê ya, kerdo, uza de hot esker çişte, di sivîl çişî, yanî çîyo nîyanênîk esto aşîronê Dêrsim ra. Îno kî wasto ko Çemişgezek bicêrê destê xo. Peydo kî ma zonme ke îno ra seba na hadîse 87, 88 tên îdam gureto, nîno ra î bîn gıyabî mande, nîno ra 17, 18 tenî kî estê dare. Qozon ra. Seba na hereketê Çemişgezek û hereketê Şêx Seîd. Yanî îdianame de hereketê Şêx Seîd vanê yanî. Ha, belê. Wextê ma çin o, ez tenê wazen çî emîn zelal bikir. Yanî hanî vanê îşte Alevîyo qarşî hereketê Şêx Seîd vecîyay, no zaf rind nîyo. Yanî zaf raşt nîyo. Ma reaksîyonê hetê ma ra zonme. Jû nayek zonme, yanî çê Şêx Seîd îno, ya kî nî hereketo ke hetê, yanî dînî Îslamî ra wiste ra, wertê hereket de mektub rusne. Mektubê, di mektub ame hetê Alevîyo. Mektuba jûyî şîya hetê Avdele, Lolo, Xirmoçiko. Mektuba bîne kî ama hetê Dêrsimizan, Dêrsimo. Î mektubonê xo de Şêx Seîd Efendî vano ke biyerê ma pîyoro şeklo îşte millî yo. Yanî millî mebo, ça, mesela Alevî henî ci ra dûrî yê, yanî Dêrsim ci ra dûrî yo. Tabî nejdî Şêx Seîd Efendî de Alevî estê, jûbîn nas kenê, hem îtîqatê yîno zono, hem cuyayîşê yîno zono. Mektubanê xo de vano ke îşte biyerê ma dînê xo biseveknirmê. Mudafa bikemê, serê dînê xo de bifindirmê, qarşî na hukmat bêrmê. Yanî mektubonê xo de nîya vano. No îso şekeno ke yanî naye de Şêx Seîd Efendî bi hevaleno xo ra musbet eminê xo esto. Yanî qarşî Alevîyo de eminê tevrê xo musbet o yanî. Hurdmîna het ra. Ama o mesela wertê Xormoçiko be wertê Cibran, aşîra Cibran de problem estê. A naqokî, naqokî a hereket nîya, a naqokî rew ra naqokî ya. Yanî hatta na seronê peyêne de esmer, par, yanî par tarîxnasê de ma esto Dêrsim ra Yalçın Çakmak. Î dokumentê vetê werte, sero kî maqale kî nusnê. Aslen pîlê Xormoçiko Zeynel Efendî û aşîra Cibrano ra tayê pêro pîya qol virasto. Yanî 1080 de, 908 de. An 18. Yanî belkî 10 ser, 20 ser verê, ravêr hereketê ya Şêx Seîd ra. Îno pîya yanî qol virasto, naza haza yanî hên, hanî eşkîyalîk vanî ya, eşkîya gurî. Ama peydo na wextê Hamîdîye Alayî de nî Xormoçiko kî wasto ke yanî Alayî virazêrê. Saray qabul nêkerdo, Saraya Hamîd. Eke qabul nêkerdo, î tenê hetê eskerî ra bî quwetin, eke bî quwetin nîno ters kerdo, çim emin kerdo. Wertê yîno de xeylê problem vecî, naqokî vecî. Hatta Xalid Bey Cibrî ke yanî na nîyetê xo yê millî no ro, wasto ke haştî rono ro, şîyo tey alaqadar bîyo, vato bêrê ma pîya bîrme. Fakat o a hêne de ta, yanî, miletê ma, ma nas kenme îşte. Tenê ke naqokî bî, kolay kolay pêser nênê. Ta Xormeçiko îşte hetê Kemalîsto de finete, îşte ma Tirk îm, yozo çik îm, Mehmet Şerîf Firat îno. Qebul nêkerdo. Na wextê hereketê Şêx Seîd de ke o firsend dîyo, ma o het de. Ne, na het de findenme vato. Ama ma zonme ke î Alevî bînê ke Varto de îşte, Avdelic, Lolic, îno hîn zaf qarşî hereketê Şêx Seîd Efendî nêvecî. O heto bîn nak na şarqê Dêrsim, yanî garbê Dêrsim hetê ma, hetê ma, yanî tewrê xo zaf musbet o. Ama şarqê Dêrsim de kî naqokî bî. Uca de kî, yanî ma zonme ke mesela dokument estê, wextê Osmanî de, yanî o het ra miletê ma Dêrsim taya qol virasto hetê Palu ser, hetê Çarsancaq ser, hatta hetê Maden ser, yanî şî dizdî, îşte wertê îro de emîn bî. Yanî problem bî, çatışma bî, jubina mordem çiştê. 1916 de siro ke Uris amo, hetê Kîxî, hetê Nazmîye îca o. Alî Îgax esto, pîlê Kureson o, wextê Osmanî de îdarê ci bîyo. Binê emînê î de ta Dêrsimîcan amê pîyeser, vato ma hukmatê Osmanî îta ra darênme we, îta de hukmatê xo, îdarê xo, ebe xo çêkenme ya kî anme meydon, virazênme. Tabî Osmanîyo hareket qarşî nîno de, askerî hareket emin kardo. Ta Zazaonê ma ra 200 milîs guretê. Nî milîsîk tabî ma zono, yanî miletê ma hanî arazî zono, coğrafya zono, yanî îca o zaf rind zono. Zaf pêt bî nî milîs, yanî en zaf vanê îno darbe do piro. Yanî 9 serrî ravêr na hêkat bî, 8 serrî ravêr na hêkat bî. O rî ra wertê aşîronê şarqê Dêrsim û, yanî Zazayanê ma û Palî û Maden de kî na naqokî esta. Yanî, hanî, emîn çin o, îtîmat zaf jubîn na, îtîmatê xo çin o. Na firsend vîyenenê emînê Kemalîsto. Îşte o pîrê Bamasuro, Xidir Efendî Sarı Saltıklı o kî mordemê askerî yo, yanî binbaşî yo, albay yo, çik û çi yo heneno. Î kî yenê îşte vanê Şêx Seîd Efendî yeno ma qir keno îşte. Nîyo çi îşte, hanî tarîx de kî çîyo nîyanên tayê ca emin bîyo, amo meydo. O rî ra o het de kî yanî musbet nîyo tavrê emino. Tavrê, tewrê şarqê Dêrsim, ez vacîr. Ama nî, yanî mesele millî nî, mesele hanî yerel vanê yanî. Lokal, lokal naqokî. Naya nîya vacîr, ez wazen ke eke vaxtê ma esto, tenê nî diskurê Kemalîsto esto, na hareketê Şêx Seîd ser o. Ez yena uca, ez ay xo vîra mekir. Wa embaz çend deqê yew, yanî pirsê mi esta, ay serê bînayê xo vacî, zaf wext ma zî nîme, ama xo vîra mekir. Tamam. Ma bîyem mamosta Yusuf, zaf kilmkî, yanî klasîk yew pers a, ama ma hûnc pers kenî, yanî îşte na hereket çira ser nikot, zaf kilm, çira ser nikot xo, yanî şart zêrî, şart tebir. O bîn iz esas, yanî hem sey yew sosyolog, sey yew ciwatzan, xo yew hemşerî tu Mehmet Sekaya, Ma îta ra ci r zaf zaf silum kenê, yo însano zaf bi ercîyayo. Ez zî kitab nuşto, bi nimê Zazayan ser o kitab nuşto. O vano ku mamosta Yusuf vano mîyanê Zazayan de hîyerarşî tuna, çin ya la hîyerarşî esta, yanî wa nayê zelal kiro bi di cumle. O persê mi çira ser nikot? Mo persî, ez qayîl ve uca qal bikir, vercî uca ra ma dest pêk. Eke mesela ma bon mîyon Kirdon, in mîyon Zazod eşîretî gird çinî. Ma çin est, ma eşîr est, eşîrî zaf gird nî yanî. Ha, yanî 9-10 heb, yanî eşîra en pîl 9-10 heb dewî yê. Uca diyar çinî. Mesela Kurmancod eşîrî, wextî ma bas eşîreto kên Kurmancod, yanî yo bajar yo eşîret yena hesab. Mesela Hesena. Ha, o qede yo eşîr mîyon ma Zazon, ma Kirdon çin ya. Ha, tabî wext zî o qede çinî ke hîyerarşî mi va ya, zerre eşîretid elbette hîyerarşî est. Elbette est. Ama eşîr tu, eşîret gird nî, eşîr qijî, ha, yin bînate yin id yo nokikî esta. Mutlaka esta. Yanî zerre dewon de esta. Uca ra hîyerarşî çin yo. Ez ay vono. Yanî eskerî mantiq id yo hîyerarşî mîyon Kirdo çin yo uca. Yo coğrafya gird de hukimdar nî. Nî, yanî co ku qij mesela ma vaj, mîsal ma von Guevderîş. Guevderîş hîrî dew zaten yanî. Ma von Xelon. Xelon çend dew? Yanî 10 dew nîhayetinde. Yanî mesela erd ma, ma von Selaxo. Selaxo çend dew? Hîrî dew, çar dew yanî. Pîyawa hîrî dew ya. Belê, belê, yanî ma von Umeron, Umeron çend dew? Çar dew. Zikteyij, ponc dew yine yanî. Nîhayetinde, yanî gere yo sosyolojî xwu wextî ma bon tera, ma sosyolojî xwu hol bon tera. Heh, yanî bînate eşîra, eşîretêka gird ve, zê Hesenon ma vaj mesela. Yo eşîretê tu bibe en memleket id, elbette hîyerarşîko yo rind virazîn. Ama ma mîsal, ez Zikteyij ve ez Felaxij, ez başka yo çî, ti mesela Palij, sevin nakokî zaten bînatê ma de esta, yanî eşîron de esta, tarîhsel ana, kek Dîyax îkê bas Elewîyon û Sunnîyo kerd ya uca. Yanî eynî çî bînatê ma de zî esto. Bînatê ma de zî esto. Ha, uca îşte o bînatê ma de a nakokî meselê Şêx Seîdî nîverda yo hîyerarşî bîyer werte. Mi ayê sêr va uca. Tamam, spas. Ê deyin ez hêne yo çî vaj. Mesele aslında muhîm a. Bonê, ena ez hêne vono. Yanî eke zîhn înson, kek Selîmî destpêkerdiş id va, ti komjo qewm id, komjo milet id, komjo eşîr id, komjo dew id, komjo aîle id bî pîl se, zîhn tu zê a uje xeftîyen. Yanî qicê psîkolojî, têt psîkolojî, tabî, bin tesîr uje id monen. Ha, îşte mesele wextî mi mesele sekulertî vatî, mi ana vatîn. Yanî zîhn en merdumo pê a eşîr omo îcra kerdiş. Her ne kadar şî mekteb wenda, ome ama yanî o hukimdartî eşîretê xwu dîya, xwu ver omo qiskerdiş, yo ver baboyun, babkalon yin qal kerd, ayê ser erd cir zaf muhîm, ez inay vono. Yanî sekulertî wextî yena vatiş wa pê mane êr nîyer vatiş. Ha, ma ayê vatîn. Meselê Şêx Seîdî de ez yo kelîma tena vono, ez zaf nîvono. Yo, eskerîyayê ma çinîv, ê diyin, sîlah ma çinîv, ê hîrin, dîsîplîn ma çinîv. Yanî hîyerarşî ma çinîv. Ha, ma Zazo, mîyon qewm ma de ome îcra kerdiş, yanî nîhayetinde etya teqa, ama en çî ma çinîv diye ma nişkê nîhayetinde yo düzen bid ci. Mesela kek Deyax va, Ma tîya ra şî Xarpêt. Mîsal, ma şî Xarpêt. Xarpêt Tirko seke şî tever ra dizd ard zerrê Xarpêt. Dizd ard zerrê Xarpêt. Yin dikon, mal şar peymal kerd. Ama ma nîşkê mesela ayê uca biyar çî. Heh, dîsîplîn ez inay ra vono. Yanî wext zi yo ez hereket tut, yo dîsîplîn, yo çî çinî, ti nîşkên, yanî yo mesela o bî werti, ti heta ay hal kên a mesele eslî bena vîn. Mana ez ay vono. Yanî spas, spas keno, hurmet keno, hevalon xo rî hurmet keno, ma zaf iz tera îstîfade dî. Wela ma, yanî ma mi peynî hemen hemen, yanî yo dewlet awankerdiş rehat nîyo. Yanî îlla kî gereka tay dewletî gird destek bidî tu. Heta tay dewletî gird destek bidî tu, hunc serkotiş zehmet o tabî. Ez yo kelîma vaj, 1965 herhalde Şêx Elî Riza Efendî û Saîd Elçî, Saîd Elçî şin qey Şêx Elî Riza Efendî. Evet. Uca binate yine tabî yo qiskerdiş yen Şêx Elî Riza Efendî Saîd Elçî ra von, von Saîd. Hatta Zazakî von, von Saîd ma. Saîd ma. Evet. Hetana Londra, Washington, Moskova, ena mesela nîvaj ê ma nîşkenî nîyon sarak. Yanî raşt a tabî. Kek Selîm, yanî ez biyerî na hereket çi tesîr verda cemat ser heta ewro? O yuna yo pers kekî, kek, eger dem wext bi, kek Yusuf iz eşken, yanî tay bersîf bid. Ji bo kek Diyaz na pers pers kena. Yanî cuwa pê inî famîlyun, inî kîyun ke inî hereketun di ca girot, ma vaj kê Bedirxanan, kê Cemîl Paşa, kê Şêx Seîd, o Dêrsim de kê Seyîd Riza û ay bînan. Yanî sinî yo sîyasî tavir girota. O yoz ma vînenî ku nê kîyeun ra, yanî hereketê azadîwaştê Kurdistan de, ewro de, şeşta pê, hoteya pê de, nê kîyeyan ra ço zaf çin o, aktîf nîyî. Yanî çira? Ya, di her welat de, her milet de eger yo hereket ser nikoti, sey qural, yanî genel yo çî yo, netîceyo zaf xirab o. Yanî yo wext ma hereketî millî taqîb kerdêne, we ê Filîstînî hereketê yo welat de ser nikotî, xora yo trajedî û pîl ardo, sey komele de. Yo dejenerasyono pîl ardo. Yo ruhen teslîmbîyayîşo pîl ardo. Kulturen xora yo teslîmbîyayîş ardo. Hêt zon ya û îtîat û bîat kultur ard xora. Ke netîceyê hereket Şêx Seîdî, hereket 25 ser nikoti, komelî ma kirdon ser o, yanî kirdon pîyorin, kurmanc û zaza pîyorin ama bi taybetî zî, yanî xaseten kirdon zazo ma ser o zaf yo tesîr pîl kerdo, yo trajedî yo. Yanî uca ra pê ters dewlete, uca ra pê veng xwu nivetişê, uca ra pê kurdî ra xwu sistkerdişê, qarşî dewlet vindertişê, nê çî zaf tesîr kerdo. Û ardo yo noqta ge, yanî şar ma vatên, bad hedîseyê Şêx Seîdî ya pê bîlhesa, sey yo çî bi mileti, bi sosyolojîk yo çî, cuard hukmatî, cuard Allah bin hukmatî. Yanî ard yo, psîkolojî ard aya noqta. Yanî cuard Homa, cêr de hukmat, yanî qarşî hukmatî vîcayîşê, ehnd yo çî ters bi yanî. Qedirî însono tayin ken. Ey ra, yanî netîceyê hereket Şêx Seîdî yo hit war komelkî de sosyolojîkî tesîrî esto û kîyon tek tek ser o esto û hafizê şarî ma a kolektîf de zaf ca giroto. Yanî hem xwu rexnekerdişi, hem tarîxê xwu ûnîyayîşi û hem netîce. Yanî pîlon vatêne, vatêne wexto dên arî ardên cuara, ardên heta Palu, uca sir pird Paluyê da dên tifingon vere. Eynî hadîse ma vajî Armenîyon ser ome bi. Wan ra, Bitlis ra, Muş ra, ê zerrî ra dên arî qetilkerdişê de çîyo peyene pird Palî bi. Ucê ser o wird peron de mitralyozî nêbiro, eskerî Tirko. Omên sey pird, ey ra wexto omên uca Armenî qicon dist, dêko qicon, dist qicon xo girot ya xo îşte ro kê rû yanî. Hadîse sek tekrar bikiro. Yanî tarîx tekrar bikiro. Eynî şekil de zaf kird ma sey grup grup ardî, ey de tor hereket Şêx Seîd bîbî, pird Palî ser o înfaz kerdî. Ey ra mesela tu onên tarîxê ma, tarîxa niştekîn ya, tarîxê fekî ya, ez inê ra von, yanî sosyolojî yo, yanî folklorîk yo sosyolojî ma de esto, hema qeyd nîbîyo. Mesela Armenîyo çîyo ma ra vatîyene ki, Kirdo ma ra vatîyene, ya vate bo, nika enî hê ma qetil kên, inkê dorê ma ya, ma darên we, feqet siba bîro dor yena şima. Û mîyon miletê de ronîştê, ti yo vate û zaf muhîm e. Vatîyen ma layî, şima derzîn a. Yanî yo şima diyar fehm ken nêkenê. Kek Selîm, ma von Armenî vatê ma taştî şima şomî. Şima dest otro. Ama ma hat vatîyen ma layî şima derzîn a. Yanî derzîn kom qul ra şî la dima şino. Bo na hayena ma sere siba şinî. Wexto kird ma o ardêne, sîr pird Paluyî înfaz kerdêne. Uca de tabî folklorîk yo dêr menda. Ez şima rê ey bonî, yanî sey yo tarîxî muhasebe virazên. Û Armenîyo heq dûn ci. Ma çim xo ton çîyo ra girot vonê ki, vonî Pirdî Palî pirdo text o, Îsmet Paşa vicio text o. Pirdî Palî pirdo text o, Îsmet kerro vicio text o. In Îsmet o çi bêbext o, Îsmet kerro çi bêbext o. Yanî tarîxî yo sorgulama esto. Îtya de, yanî şima zonê, Rauf Beg bi serokwezîr, hadîseyê Şêx Seîd sinî dest pê kerde, Mustafa Kemal venda Îsmet Înönü da Îstanbul, Yalova de îstîrehat de ard, dîrekt da ci, wezîfe da ci û örfî îdare, sıkı yönetim ra pê derhal Qanun Îstîklal Mahkemesi vê. Aynen. Ma aye ser o program virazin înşallah. Yo, dîre deqe ma mend, qalê xo peyîn yo. Tamam, ez kelm bibirnî. Yanî o wext miletê ma bi xo, yanî sosyolojîyê miletê ma de esto. Yanî wexto vonî sosyolojî, tabî xoca nê na mesela de hênîya çi yo, sey miletêk bindest yê sosyolojî yîne de vate, folklor, çî wina yenê, hadîsin, tarîxî, tahlîlkerdişê de zaf muhîm ê. Xelq ma ey ser o zaf tesîr kerdo. Ez wext ma nêmend ez derg nêkerî. Yanî xelq ma vatêne ki bo hadîsê Şêx Seîdî ya pê bîyo sey yo vatiş zaf muhîm. Ma û Tirko gurê ma qedîyo. Ma yo bîn ra gwîn rişna, gwîn arî nîdîyena. Ma yo bîn ra este şikit, este pîya nidusîyeno. Inî ra hol sosyolojîyêk tarîxî, milî û tesbît çin o. Û no çî mîyon komelê, yanî civatê ma Kirdon Zazon de ronîşto. Heta îro zî çend asîmîlasyon, çend dewlet bîya hakîm zî, hama zî mîyonî Kirdon, Zazon, Sunnî, ê Çolîg û Palî bîlhesa dewlet id pêwmayîş ruhen çin o. Îro zî çin o. Belê, ruhen çin o, belê. Ruhen çin o. Yanî inî sosyolojîk yo tesbît. Yanî şarî ma bu ben bakan dahî, ben çi, mesela îxbarkerdiş çî zaf pîs bi. Hema in kultur o dewam keno. Dewlet id girotiş, dayîş girotiş zaf eyb ib, zaf pîs ib. Inkê bîyo kîn ama mesela yo fiqra ez bo qey tu bi xwu niştî bi, tu dî vendinî ci Çolîgî de yo meseleyê yegî de, vonî ti kîn xwu ser o von, îmon xwu, şeref xwu ser o te sond wonin kî in yega in aît in merdim ib, dewic. Vo wela hekem efendî, ez sond woneno ku roco ma dest darit wi da dewlet ir, o roco heta îro Ene yege nê merdim bîyo. Yanî bu tarîxî bîyo mîlad. Tabii, tabii, tabii. Yo mîladin îfato. Yanî ez kelm bibir, di het ra, yanî yo het sosyolojî ra û yo het sîyasî ra zaf tesîr na milet kerdo. Û en aîleyê zerar dîyo, ez kilm cewabê nê zî bidî. Enî bi taybet xwu da kîşte. Yanî ez nivon ma vacê bi işbirlikçi, haşa. Yanî nivîcî ama zaf mesafe rena. Dewlet bi vêya ters o. Yanî ma bedel do, karawat ma niwazînî, qicî ma, aîlê ma bedel bînî, ma sîyer bike, ma taqîb bike, ma eger omewo yo caw, ma tam îlon kerdin, o wext ma vajî ya wille ma zî fîîlen îstî. Tim ona teber ra yo mesafe ruena bi, feqet tayn aîlon bînon de dewlet yo polîtîka taybet ruenê ê aîlêgê dîqet bikirîyenî. Meselê Şêx Seîdî de pîl yin îdam bî, Milli Îstîxbarat Tirko, dewletê Tirko ya bi ters, ya bi menfaat, bi teşwîq tek tek şîn aîlê dî û qicû inî bî faşîst, bî MHP, bî işbirlikçi û en zaf iz inîn qij kirdon kîş. Tîpîk mîsalî Çewlîg o. Çewlîg id eyî kîşê embazo ma û virîyeno ra ekserîyet qicî ê kîyonê, ê malbatonê, ê aîlonê ke pîl yin îdam bî. Yanî torin Yadîn Paşa eger şer Erzurumê de öğretim görevlisi bikiş, ino yo trajedî pîs o. Ez girîye don, yanî kirdo hadîsê Şêx Seîd ra pê zaf yo dramatîk, trajîk yo proses ra vîyertî. Belê, belê, kek Dîyax, zaf wext ma nimend, ti o Kemalîston ser waşt ki vacen, vac, o ayî ona na persa gire dîyo zehmet. Hareketê Şêx Seîd ser o ya proseso de trajîkî hetê Dêrsim ser viracîya. Zaf propaganda qilêrine îno kerde. Yanî Şêx Seîd Efendî, hanî milet vano hareketê millî bî, qîyan bî, mi ra gore hem qîyan bî hem millî bî yanî hereketê xo. Feqet Şêx Seîd û hevalê yî zaf musbet bî, yanî îtîqatê Alevîyan rê. Saye ke ma zonîme mesela, domonîkîna ma de onca qesey kerdêne, vatêne çê Şêx Seîd ra, yanî hetê Şêx Seîd ra amo. Îno di qurbon rusnê. Qurbona jûyî rusna çê Sey Rizay, yanî na çê Rizay ocaxa Babo vanê ci rê, rayberê aşîronê ma. Qurbana bîne kî rusna çê Sey Kamalo, îlk ocaxî. Aşîrono ma ra çar ponc tên destê Sey Kamalo der ê, çar ponc tenî destê çê Sey Rizay der ê. Yanî qurbon rusnayanê vatên îşte usar rusna, yanî hona laser maser bî, yanî hên şilî vorenê falan. Demek ki usar bîyo, êndî nêzon wextê hereketê Şêx Seîd de bîyo, peydo bîyo nêzon ama ma vênenîme ke yanî qurbanê rusnayanê çika hurmet kenê, yanî na îtîqat rê hurmet kenê. Jûk ma zonme ke o siro îtîqatê Şêx Seîd û yanî tarîqatê îno bi îtîqatê Alevîyon ra zaf jubîn ra dûr nêbîyo. Îtîqatê Şêx Seîd îno çik yo? Îşte însano de rind, însano de rindek bîyarê meydo. Însano kamil. Kamil bîyarê meydo. Û jûk îşte îson hên bikero ke Haq hên has bikero ke xo sifatonê Haq de, sifatonê Allay de, sifatonê Homay de xo bivilesno ro. Yanî temel eminê xo nî di tenî. Dustûrê xo. Alevîyo de kî no esto yanî. Tamam, rîtuelê xo raa xo tenê ferqlî ya, yanî jü nîyo ama dusturê her di emino, înan îtîqato kî nîya jü ya. Heto bîn de kî îşte vatêne, mesela Şêx, yanî hereketê Şêx Seîd ke ser kewtêne, îşte Alevî pêro qir kerdêne. Efendim îşte îrtîca bîyîne. Îrtîca îşte çik o? Îrtîca îşte, hı? Şerîat ameyne vanê yanî. Şerîat ameyne, ya şerîat belkî amê, ama şerîatê Şêx Seîd Efendî çik o? Yanî şerîatê Şêx Seîd Efendî dînê, îtîqadê Hezretî Muhemmedî yo, Hezretî Alî yo, Hezretî Huseynî yo. Xora îno rê vanê, yanî Huseynî, heto bîn de çi gö-, kî emine, seyda ya, çê seyda ya yanî. Yanî îtîqatê xo rê wayîr vecînê. Ama yanî no, ya nîyo ke yanî eke ma amayme jê îşte efendim fundamentalîsto, îşte îtîqatononê bîno qir kenîme. Mesela ma zonîme ke sirê Ermenîyo de Şêx Seîd qarşî Ermenîyo de zaf rind bî yanî. Belê. Îşte îrtîca, yanî mi ra gore îrtîca, kam îrtîca yo? Hereketê Kemalîstan îrtîca yo mi ra gore. Yanî saya ke ma vênenîme ke dîno ke îno ardo, hona kî na ramnenê îşte, ma ser o ramnenê, dîno ke îno ardo, yanî ra ra îrtîca çik a, îrtîca ra ra vecîyana wa. Yanî ra îtîqat ra, ra dîn ra vecîyana yanî. Tamam. Î vecî ra ra yanî, Şêx Seîd Efendî û hevalî îtîqatê xo ser o, dînê xo ser o bî. Yanî na mesele belkî tenê emine bîn de nika wextê ma nêmand. Mi wast ke yanî zaf hîra na mesele bicîrî ama programê bîn de ke bibo, zaf rind beno. Gereko ma nî meselonê dînî, Sunî, Alevî û dînê Kurdan ser o taya ca munazara bikirme, biyarme raştî. Çunkî hem Alevî na het de yanî xeylê cahil mande, hem hareketê ma û millî xeylê cahil mando. Yanî propaganda Kemalîsto hên tesîr kerdo ke hemî ez vacir Îslamî ma, yanî hereketê Îslamî ma, yanî emine tefekkürê henên kenê ke vanê ya, yanî no hereket ne millî bîyo, seba Kurdo nêbîyo, no hereket efendim dîna xelesneno, yanî ummet xelesneno. Öyle. Hereketî hereketo hîn ummet nîyo, yanî ummet xelesnayene nîyo, yanî hereketo de millî yo, yanî wazeno ke miletê xo bixelesnero, ebe dînê xo ser, ebe îtîqatê xo ser, ebe tradîsyonê xo ser yanî. Belê, zaf zaf spas kena. Wellahî ma xeylek wext vîyarna. Ez zaf spas kena şima rê. Kek Yusuf, eger ti vajî, biwazî yew vajî, vajî, ma qednenê program, belê. Eke, tabî travma ser yo milet id çîkeko zaf xirab o. Bad mesele Şêx Seîd ra, badî 1027 ra, mîyon miletê ma de yo travmekeka gird omya runayîş. Kek Selîm, qedo ki Kek Selîm va, mesela, a travma d in qede yo çî est ki dewlet bînatê xu û dewlet id miletê ma yo çî no ro. Yanî elaqe yino dewlet pîyawa çin o. Yanî çîko dewlet ra omo tera rame, tera rame. Mesela, 1950 ra pê riyarî tîron mesela en memleket ma ra vîyert ra, Kek Selîm iz bi xu zon, ti zon şima şirawito. Mesela u verco ço nîşi demir yolu nîxeftîya. Yanî en çîko ke muhîm, yanî u çîko dewlet ra yen tera xu dûr guret. Xur mîyon qewm xu di qedêko dewam kerd. A yon iz ina yena vatiş, tim tim mesela qijîyê ma di iz ma şinawit, mesela dewê ma veyşna bajo. Wexto zi ma çîk vatîn, ma ra vatîn, vatîn şima qayîl henê ma biveyşnê. Yanî En çîko zaf muhîm. Ina ez vaj. Ê aîlon iz ez inay vaj, raşt ez çîko ko zaf muhîm. Mesela, 1900 herhalde 46 id wext zi en bad herb umumî ra, en aîle sürgün kerdib ya. Çîyîn vejya, hê, af cir vejya, gêrena memleket ser. Von ki von Îsmet, walî Îstanbulî yo mektub şirawit. Vat, qij ki Şêx Seîd hê yên, gueş pa mek, kom şin wa şêr. Kom şin wa şêr. Ama Mehdî Efendî depêş. Mehdî Efendî depêş, Mehdî Efendî ti heta eşkên wa Îstanbul id viner. Wa nişêr memleket xo. Von ki von, valî xever şirawita Şêx Mehdîn ir, vat wa bîyer ti ez qayîl o ti bivîn. Wext zi von Şêx Mehdîn şin maqom wolî, yo kese kağıdî ken xu dest a, pê rezgê bêr ken a. Pê rezgê bêr ken a, walî inay vînen, von Mehdî Efendî von, ma çê necis von, ti bêr ma pê kağıd kên a. Şêx Mehdî von, walî efendî von, estağfirullah, aslında şima necis nî. Von ez bîyo necis. Von ez qayîl nîyo bêr şima biherm. Ya von Şêx Efendî, estağfirullah, ti senî bî necis? Von ina 10 serra, nîhayetinde 12 serra, 15 serra, nî okê Firat û nîz okê Dîcle nîbîya mi ser. Ha, ez aja ada xora zaten bîyo necis. Tabî bînateyên çi vejên von, uca ra eke mesela belge de o qede von, pencerê walîlix ra Beykoz id yo kueşk mueta ci, vat meş ma a kueşk dön tu. Von Şêx Mehdî vat ki, kueşkê şima wa şima rê. Hetona masê behir Muratî yo, Firatî yo, Dîcle bivê, Totur Kirdo bivê, ma vêşo nîmonê. Yanî ina sosyolojîk olarak, tamam, ma belkî nişkê şima, ama ma bi xu bi xu eşkên xu hêne îdare bik. Tamam. Bu qede yo sosyolojîk maneyî esta. Peki ay bîno çi en mantiq Mehdî, Şêx Mehdî nîvirazîyo? Ay iz, yanî ki kek Selîmî ke va mesela, von, ruşvet da ke Şêx Mehdî, Şêx Mehdî ruşvet qebul nîkerd. Ama her însan o karakter id nîyo. Peki, evet, hurmet keno. Ez, ma wexto zaf zaf vîyarna, embazî, kedkarê, xebatkarê Çarpel Medya zî qusur ma ra meoynî, ma emê peynî bernameyê xwu, nê bernameyê. Kek Sîdar yo çî perseno. Kek Sîdar Avnî yo çî persen, bi kilm ez wazen yo çî vacî. Tamam, ma, ti vace ma qedî. Von Şêx Seîd Omer Muxtar Kirdon o. Ez wazen tersî vacî. Omer Muxtarî, Şêx Seîd Kirdon o, Şêx Seîd yo ver o. Feqet çî di raşt o. Zaf ortax noqteyî nîstî. Yo embaz kot arşîv Genelkurmay Tirko, uci ra wexto Şêx Seîd Efendî îdam beno, eşyê yê şexsî mut mi, dîjîtal, kilaweyî deh bî, yo tede La ilahe illallah nuseno, o yo heqbeyî, yo cubeyî, di secdeyî, terlikî, çîyî, û eynî çî ê Omer Muxtarî, ardîşê yê, a saetê yê, a çî wexto bên îdam teslîm ken, zaf muşterek noqteyên îstî, feqet Omer Muxtar Şêx Seîdî Lîbya o, ez wina vano. Belê, spas. Yanî Omer Muxtar, tabî kek Sîdar wazeno vacî ke Omer Muxtar zî wextgo hereketa millî Lîbya da destpêkerdiş, yanî bi dîn ra îstîfade kerd. Yanî, yanî uca yo ferq est. Uca yo ferq est. Yanî Şêx Seîd, yanî eynî, yanî bi însano dîndar bi, şêx bi, ama hereketa millî serektîye kerd. Yanî bimanên weşîye de, temaşekerdoxê erciyayî bimanên weşîye de, ma ge ge nê programanê taybet virazî, programê bi namê Tarîx û Komel virazî, yewşemeyê şima Weş bo, bimanên weşîye de, îta Almanya de, wila hewa weş o, roj esto. Ma firsat vînî ma şin teber ra bigêrin. Şima zî înşallah, na saet ra pey, eşkenî binê teber ra bigêrî, hewa bigêrî. Ma di saet û nîm zêder şima mehkumî televîzyon kerdî. Spas, bimanê weşîye de. Jungle.